Fanu fapa nan dihlak a thar in Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa cu a ṭha i Bawipa cu vel a ngei tukmi Pathian a si. A re theimi le a thil a ritmi vialte hna chan khotu cu amah pakhat lawnglawng a si. Cucaah cun nihin ni na thilrit le na lungretheihnak vialte hin Bawipa sinah rak chuahpi hmanh. Bawipa nih na thilrit an chon hrim lai. Kan i lawm taktak si tuzaan caan zongah zahan zan i siseh tachun chun ni tlak siseh siapa zong Bawipa nih a hman chin thluahmah i nihin chun ni tlak cu ti hman voi khat te hman din lo tein chun ni tlang te a dir i Pathian bia dongcat loin fanu fapa hna zawnruat ruangin a kan cawnpiakmi hrim hi a sunglawi tuk hringhran ko. Cun tuchun tuchun caan zongah kan i lawmhnak a hlei chin kan i lawmhnak cu minung tam taktak nih hika hmun hin Pathian bia ngaih khawh ding a ra rami fanu fapa nan cung hrimhrim zong ah kan i lawm. Cu lawng si loin hmailei caan ah hin cun ngaihnak lei hin a kul a rangmi si hna u selaw ti kha keimah zong nih forh kan duh hna. Zeicah ti si ahcun Pathian bia ngaih hi vawlei cungah a sunglawi bikmi a si. Pathian bia na ngaih ruangah na taksa, na thilrit, na khing a zang dih hrim lai. Cucaah cun Bawipa bia hi fuh pan hna u selaw Bawipa sinah hin kan nunnak hi pe peng ko hna u si ti kha tawi tein Pathian bia vun chim ta ka duhmi a si i sisia cun nihin kan caan hmannak ding kong ka tawi te ka vun chim ta lai. Tuzaan caan i pum hruaitu ding cu keimah upa Lian Ceu ka si lai. Cun pum apnak le thlacamnak ka si lai i upa Lian Hnin nih pum apnak kha amah nih a kan nei piak te lai. Cu thawngthannak a si lai i men ministry lei i thawngthannak a vun si te lai. Cun men ministry thawngthannak a vun di le cangka khan chaw caah thlacam a si lai i hika he upa biak cung a si te lai. Cun solo a vun i pe ṭhan lai i solo kha pi du iang sung si lai i thawngṭha kha nihin i kan speaker siangun chum a si te lai i thluachuah petu cu hika hin kan senior pastor ku sanga pa si te lai. Khakha tuzaan caan in kan caan kan hmannak ding kong kha a si. Sisia cun Pathian bia tawi te ka vun rel ta lai. Bawipa nih aa thawh i a ti a halmi paoh ra tuah u, hika ah hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u. Rawl kha i cawk u law ei tuah u, ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i caw hna u. Aman zeihmanh pek a hau lai lo. A ti halmi le rawl a ṭammi vialte hna ra tuah u. Hika hmun ah hi man lo i ti le rawl zuar a si. A duhmi paoh nih ra u law rak cawk hmanh u. Nan ca zungzal nunnak a si lai. A ti a halmi paoh nih cun tikik nih lawmhnak a pek hna bantuk i Bawipa bia a halmi paoh nih cun Bawipa nih lawmhnak a pek ve hna. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun Bawipa sinin kan rawl hi ṭam selaw Bawipa sinin kan nunnak hi pe peng ko hna u sih. Chia cu Bawipa ṭihzah hna kan dihlak kan dir hna lai i kan nunning kan sining kan zeizong vialte Bawipa sinah kan pek hna lai. Bawipa kan zangfah ko, Bawipa kan zangfah ko. Tuzan na rim zong in Bawipa na salpa hmang i na kan theitermi thawngṭha hi kan nunnak a dihlak i Bawipa a kan thlen khotu a si khawhnak ah Bawipa kan nunnak chung nangmah rian run i cawl cang law Bawipa nangmah nih rian ṭuan ko. Bawipa kan zangfah ko tiah tuzan caan ah Bawipa sinah kan nunnak dihlak kan pek ṭhan hna lai i cu ahcun upa Pu Lian Hnun nih mah nih a kan hruai te lai. Bawipa ṭihzah nai kan kut van lei kan rian hna lai i hallelujah voi sarih kan au hna lai i thla kan cam hna lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Atu zan a donghnak zan tiang zong Bawipa lam kan hruai ca hin kan i lawm tuk. Na min thangṭhat si ko seh. Na fale vialte nunnak an ngeitu le nunning a theitu Bawipa nangmah na si ca hin atu zan theng te zong ah hin na biadung zeizong vialte a ti khotu na bia thla in na kan cawnpiak lai ca zong hin na sin a lawm bia kan chim. Atu zan na bia kan theimi vialte na fapa hmang in kan thei hnga dingmi vialte pumsa dam lomi vialte zong nih damnak an hmuh khawh nakhnga nangmah nih thlarau thianghlim phuang ko. Thlarau nih a dam lomi vialte nih damnak an hmuh khawh nakhnga thiang thlarau nangmah rak i phuang ko. Na fapa hmurka hmang in cawlcang ko. Fanu le fapa vialte nihin na bia kan theimi chunnitlak kan cuangmi kan theimi vialte sin ah seh, atu zan kan thei lai dingmi vialte na bia sin ah seh, innchungkhar sersiamtu le nu le va fale vialte innchungkhar sersiamtu le kan miphun pi tiang sersiamtu si khawh nakhnga Bawipa thluachuah kan pek piak ko so. Tuzan kan caan a hram thawk in a dong tiang nangmah thiang thlarau in kan telpi ko so tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lawmnak he thla ka cam ka Pathian. Amen. Ke tu cu thawngthanhnak tari la men ministry lei. Thawngthanh ding zeipi um lo mi hi hi Daina pa nih nihin chun ah char i kutdong hrolh te si i sui ma si maw a tuh ma si ti cu ka thei lo i a si si sual ahcun mah hi hi ngeitu nih ka sin a rak hlam khawh a si la nan rak hlam lo a si cun kei nih ka lak te lai ti kha cu si nihin ah khan thanh ding sak na ka philh sual caah a ngeitu nih um dih in ka sin a rak hlam te ti kha ka vun chim ta duh. Atu hi thaizing khi cu zarhpini punghman kan i pumh caan kha a si i cawnpiaknak cu tuzaan hi a donghnak si. Bia pakhat tal he in ṭin lo cu a pam tuk lai. Oh. Bia a chimmi cung a thazaang i lak ding cu tampi um lai. Tuah ding zong, i nunpi ding zong tampi um ko lai. A ṭha tuk kan siapa nih a kan cawnpiakmi ti vial i pakhat hmanh i nunpi ngaimi zong um lo, i ṭinpi ngaimi zong um lo kha a pam tukmi si. Cucaah cun pakhat tal kei zong pakhat tal hi cu ka ṭinpi hrimhrim lai ti hi ka thlacamnak si. Nihin chun ah tampi ka theih cang, tuzan zong tampi ka theih rih lai. Tuzan hi vai pa kong ka chim lai a ti caah hin ka ruahchan deuh rih. Hi cucaah cun tuzan ah ka ṭinpi mi cu um hrimhrim lai ti hi ka ruat. Tampi cu ka ṭinpi kho ve lo. Tampi ka ṭinpi zong ah khin ka tu ka tuah kho colh lai lo e ka lungdong ngai e. Cun ka ca hi a ṭha bik ka herh bik ko tiah ka timi te thazaang pakhat i lak ding cu Pathian sinah sehchin keimah zong thla ka cammi si. Cucaah cun ahohmanh bia pakhat tal i ṭinpi loin Pathian bia pakhat tal hi ka nunpi ve hrimhrim lai chungkhar ah timi tal pakhat hmanh i lak loin inn ah ṭin hram hna hlah usih ti kha sawm ka hun in duh hna. A rak chuak khomi nu le pa u le nau nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. A kan cawnpiaktu a kan siapa cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan hmurka nih a chim khawh leng tiang hin kan i lawm. Hmailei na rianṭuannak zongah Pathian nih in hmang chin ko seh, damnak in pe seh, ṭhawnnak in pe seh law vai atu kum in a schedule bantuk zong in kum fatin vai na kal khawh lengmang nak hnga thla kan in campiak lai. Pathian in hmang chin ko seh, na cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ta ka duh. Ka lawm. Thawhlawm kholtu kha hmaichuah dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Thlacam hna usih. A donnak hi khatlingmi kan biakmi kan Pathian Bawipa Hmasabik kan min thangṭhat ko seh. Vengngeitu Pathian Bawipa, tuzan zan lei can hna zongah hin na dawtmi na fale vialte biakinn tlang ah na kan khawmh. Bawipa, na thawngṭha ngai ṭhan ding le Bawipa nangmah sinah pekchannak tu ngei ṭhan dingin Bawipa caan ṭha na kan sian ca kan i lawm. Dawtu Pathian Bawipa tu caan zongah hin Bawipa na sinin kan hmuhmi thluachuah laksawng na kan pekmi zong na sinah pek ṭhannak caan kan hmang cang lai. Kan thinlung kan thlening cio in kan pek ṭhan lai. Dawtu Pathian Bawipa, hi chawva hi Bawipa na peng na ram kaunak le dawtu Pathian Bawipa na rianṭuannak ah santlai thlahnem si khawhnak hnga lamang nih thluachuahnak kan pek piak ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat bochan in thla kan cam. Kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Aw Jesuh Khrih, nang um hlah law zei dirhmun hen ka phak hnga? Nang um hlah law zei khua ceu dawh zong hi ka hmu kho ti lai lo. Atu ka nun cu kei si loin ka Bawipa pekmi nunnak a si caah keimah duhning bang hmang kho ka si lo. Ka nun a ngeitu ka Bawipa duhning le a sunparnak ca lawngah hmang ding ka si cang. Caan tawi vawlei ah amah tete ṭha si hi kei ka nun chan. Thihnak chungin voi zeizat hen na ka chanchuak ka Bawipa zawt le fah caan awei zeizat ko hen na na ka damter Bawipa atu ka nun cu kei si loin ka Bawipa pekmi nunnak a si caah keimah duhning bang hmang kho ka si lo. Ka nun a ngeitu ka Bawipa duhning le a sunparnak ca lawngah hmang ding ka si cang. Caan tawi vawlei ah amah tete ṭha si hi kei ka nun chan. Nun beidong in mah le mah hman tha le nawn tiang ka ruat tawn. Sihmanhsehlaw nun beidong hnu ruahchan nak na ka pek ṭhan mu. Atu ka nun cu kei si loin ka Bawipa pekmi nunnak a si caah keimah duhning bang hmang kho ka si lo. Ka nun a ngeitu ka Bawipa duhning le a sunparnak ca lawngah hmang ding ka si cang. Caan tawi vawlei ah amah tete ṭha si hi kei ka nun chan. Lei. a pit in van a sang tawn zei le zong kip ka ruah tuah tu cu zeizong te rokuangpi kan ngei caah kan hna ngam atu ka nun cu kei si loin ka Bawipa pekmi nunnak a si caah keimah duh ding bang hmang kho ka si lo ka nun a ngeitu ka Bawipa duh ning le a sunparnak ca lawngah hmang ding ka si cang caan tawi vawlei ah amah tete ṭha si hi kei ka nun chan. Thihnak chungin bawi zeizat hen na ka chanchuak ka Bawipa zawt le fah caan bawi zeizat ko hen na ka damter Bawipa atu ka nun cu kei si loin ka Bawipa pekmi nunnak a si caah keimah duhning bang hmang kho ka si lo ka nun a ngeitu ka Bawipa duh ning le a sunparnak ca lawngah hmang ding ka si cang caan tawi vawlei ah amah tete ṭha si hi kei ka nun chan atu ka nun cu kei si loin ka Bawipa pekmi nunnak a si caah keimah nung ning bang hmang kho ka si lo ka nun a ngeitu ka Bawipa duh ning le a sunparnak ca lawngah hmang ding ka si cang caan tawi vawlei ah amah tete ṭha si hi kei ka nun chan amah tete ṭha si hi kei ka nun chan Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hmasa bik ah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate kan zate cungah Khrih pennak tlung ko seh, Pathian pennak tlung ko seh. Se si ahcun tuzan ah i hrawmṭi ka duhmi cu Laimi mi piangthar vialte hi Khrih dawtnak cu kan thei ko nain kan innchungkhar khar a dam lo, kan thinlung a dam lo. Sining ah lung a tling kho ti lo. A piangthar bakmi hallelujah ti pengmi zong innchungkhur khar ah nu le va ai khok min tam tuk. E kei hi family kong chimtu ka si caah vancung pennak kong chimtu ka si le ka duh zong a fak bak ka miphun vialte nih hin pianthar hlimlam tiang lawng si loin thinlung thlarau a dammi van thluachuah vawlei thluachuah hmumi si bak kha ka duh caah ka nunnak pek bak in rawl kul ve thla ka cam bak ve le ka kalnak Khrihfabu paoh hi Pathian nih a kan zaangfah bak ve. E tuzan caan zongah Pathian bia kan ngaih tikah Pathian bia ngaih i a ṭha bikmi cu mi chambau ka si ti i thei bu te ngaih hi ṭha. Na pawngkam nih thluachuah an co i nang na co lo cu na sung tuk lai. Thiang Thlarau rak ka bawm, a ngaih rak ka bawm tiah Thiang Thlarau bawm rak hal. Kei zong kha thla rak ka campiak ve nan thinlung tein Laimi hi Nupi hi kan duh tuk, kan dawt tuk ko hna nain a duh dawt kan thiam lo caah nupi le an thinlung a ba tuk a cheukhat cu a cheu cu an lung a dong zeiruang dah lungdongh ti si ahcun hmurka in kan lawmhter kho ti hna lo tuahsernak kan lawmh khoter kho ti hna lo culawng si loin a van har chinchin mi cu lai lei in ka u ka nau Ka ni tiin tingkhat ten tinghnih ten kan har tuk tiah cahtu hna an van nei ve. Kha tikah va le cheukhat nih lungwak kuat piak an duh ti lo. An duh ti lo tikah cun nu bik innchungkhar kar i a thinlung a dam ti lo cun family nuam bak ti lo. Khi tiang khin pa nih theipiak an hauh caah tuzan ah Pathian bia tampi kan i ruah hna lai. Minung kan chan cu kum 70 a si ko ti a sau deuh ah kum 80. Cu hmanh ah harnak lawng kan ing, kan nunnak cu a dih i a lo za kan lo a ti. Cu ruangah nizan ah ka chim Salm 90 rel 12 ah minung hi nun chung caan tawi te lawng hi kan pa ka dawt kan nu ka dawt ka fale ka dawt aw ti caan kan nei i diriam tein i dawt caan kan nei i thi hnu ah pakhat man i dawt khawh si lo i nun chung caan tawi te hi i thlumal caan te kan nei caah minung a fimmi le a hngalmi nih cun nun chung i zeitluk in dah kan i nuamh khawh lai family ah Khrih he kan nun ṭi lai timi hi an ruat zungzal kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kan hngalhter law cuticun kan fim deuh hnga ti vawlei cu anung thai ding kan si lo caah kum 70 kan lon hrimhrim in cun kan idea le kan ruahnak pawl zong hi hi vawlei ca santlaihnak hen ei hua ti lo le kan insurance man a kai chin lengmang ding si caah kum sawm ruk kum sawm kum sawm si kum 80 kan nun chung te hi Khrih he kan leng ṭi hna lai. Kan chan a tawi tuk ti kan hngalh lo zohman Laimi zoh hmanh kum 60 a phak lan ah a thi min tam tuk American ah. Zei ruangah ti sin kan cawn man lai lo caah mi piangthar thikai nei mi nan tam tuk rawl rawl ei ti nan ralrin lo caah mi piangthar thikai nei si chu nei Cholesterol kan nei. Ka kha ruah lo pi bak a thi min tam tuk. Nan nupi le an ngakṭah lai. Nan fanu nan fapa an ngakṭah lai. Cu ruangah nupi a dawmi nih cun rawl ei ti din tiang kan i ralring lai. Zan zongah mitku vuai deuh in kan it lai. Zan le i lai te hna rawl tampi na ei ding si lo aw. Zan le i lai rawl khimpi ei hi zawtnak taktak cu si cu. Kum 50 pa uan cin a phan cangmi zan lei rawl ei lo hi si ṭha bik si nu zong pa zong. Zan lei khim ten rawl ei lengmang lo na thi kai ti ko lai. Cholesterol nei lai zingka na thawk ah phing beng bung cuang beng bung pin um lai na thaw a rit beng bung pin um ko lai cu. Zan lei rawl ei lo tein ti ding lengmang lo it lengmang lo. Zingka na thawk ah cun ti din na nomh khawh ning hi a luh ṭhat ning hi kan van i khol kan fret khawh ning kan zan khawh ning breakfast ei thaw tuk cang cu khim pi nei lo zingka breakfast zong nei kho lai lo kha na tharia a fak ti lai kha pawl ka cu van chia tau si cucaah kan pale vialte hna Bible nih a kan cawnpiakmi cu Efesa ngan panga relnak 25 vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin a ti. Kan pale vialte Laimi pale vialte hna Khrih nih Khrihfabu ca le a fale ca a nunnak a pek bantukin nan nupi le ca le nan fale ca nan nunnak nan pek awk bak a si ti si ko. Khrih nih kan ca a tuarmi a fak tuk. Na fa ca na thinlung nih a tuar lai, na nupi ca na thinlung na thlarau nih a tuar lai. Na lung an lomter lo caan na tuar lai. Khrih nih a kut an khenh, a lu an tuk, a ke an din, a takpum vialte fungfek in maan vir an tuk. Cu bantuk cun nupi le fale ca a tuarmi pa nan si lai ti si. Tuak man. Zia nupi le hmanh a ngaithiam kho lomi pa bantuk. Khuazei zawn hmanh ah nupi le fale nih zohchun awk a tlak lomi pa kan tam tuk ṭung. Kan biachim ah siseh, kan holh rel ah siseh, kan tuahṭuannak siseh, nupi le fale nih zohchun awk a tlak lomi pa sin dah kan si khawh lai. A thiam rih lomi zong sual kan phaw hna lai lo, a thiam cian kan chuak lo. Cu ruangah kan cawnmi kha i lak i i nunpi ding kha nan rian kan rian cio a si. Pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantuk in an dawt hna awk a si ti. Rawlṭam nai siang lo, na chungkhat vialte na dawt dih, na nu le pa na dawt dih hna bantuk le na kut na ke na thinlung na thluak na dawt dih bantuk in na nupi hi na pum khat bak a si cang caah na dawt bak lai order a ming si ko. Tuak law mah nupi le rumro hmanh a daw kho lomi nih cun ka pasal kan ti ngam hnga maw? Na rawlṭam an ai siang lo. Na lufa an ai siang lo. Kha bantuk khan na nupi siang ve hlah. Cu Bible nih a kan cawnpiakmi si. A nupi a dawmi cu amah le amah ai dawt si ee. Nai dawt bantuk te na nupi na dawt lawng si loin nupi le ca rawl kan ul rua, fale ca rawl kan ul rua, kan fale thluachuah munak ding ah pekchan nun kan nei, kan zia vialte kan i rem dih, Bawipa nawl kan ngai. Toidor, ngaihthiam, pekchan nun dinfelnak vialte kan kawl lengmang mi kan fale kan nupi le ca kan temtuarmi vialte hi aho nih dah thluachuah co lai? Kanmah lila nih hmete. A nupi le a fale dawmi cu amah le amah ai dawt si ee. Innchungkhur khar ca tuar temtuar nun kan neihmi vialte cu a vai vuan lai lo. Kanmah nih kan co ṭhan dih lai. Thatin tuak hmanh. A vai vuan lai lo. Na huam lo man le na thathut man le na dawt hna lo man vialte cu na zun ṭhan dih ko lai. Khata kan Bible nih a kan cawnpiak. Ahohmanh nih amah pum ai hua bal lo. Khrih nih Khrihfabu cu kha a cawm i a zohkhenh bantukin ahohmanh nih amah pum cu a zohkhenh i a cawm ve awk si ti. Cawm timi cu tangka kawl timi cu zum lo tu hell a tla lai Pathian um lo timi zong nih nupi le fa an cawm hna. Kannih kha bantuk si lo. Thlarau le biatak in vulei kong cu chim awk um lo kan cawm ko hna lai. Thlarau le biatak in Bible ning tein kan cawmken hna lai. Ka nupi, ka fale ka zohkhenh hna ning, ka cawnpiak hna ning hi Bible he ai khat maw a kal ṭi maw? Thiang Thlarau hruai ning na si maw? Na tah lengmang lai ti si. A ngai te tiah cun zum lo tu zong in nupi le dawt hna dakaw. Kannih nih kan dawt ning hna cu a tanglei ka chim cuahmah te lai. Cucaah Cathiang nih cuti a ti bangin hi ruangah hin pa nih an nu a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he khan an i kom lai i an pahnih in pumkhat an si lai ti. Cu ni ka zawn ah van nolh ṭhan ka duhmi cu kan Laipa vialte le Lainu vialte nih theihṭi awkah ka duhmi cu nu paopaoh nih hin awnem an duh i dawt cikcek an duh dih. Va le paopaoh nih hin upat hmaizah kan duh dih. Cucu theih awk bak. Nu nih pa kan sinak kha nan cung bawi kan sinak kha upat pek thiam a herh taktak. Nu nan sinak thinlung thlarau a der deuhmi nan sinak pa nih dawt cikcek a herh taktak. Khakha tanglei kan van cawn cuahmah lai. Vale nih an nupi le cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nu nupi le nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Keimah nih ka chimmi cu nan upat hna lai ti si. Bawipa nih kan zaangfah seh. Cu hlan bantuk kan nung ti lai lo. Innchungkhur khar hi zeitluk in dah kan i nuamh lai timi hi Pathian Thiang Thlarau bawmh hal bu tein na thluak na thinlung vialte kha Thiang Thlarau pehtlaihter law nun chung innchungkhur khar a nuam bakmi ser kha i zuam. Kei zong kai zuam bak ve. Nu le va i hmuhton a nuam tuk. I chawnhbiak a nuam tuk. Tangka tampi kan nei lo zongah a nuam tuk a nuam tuk. Innchungkhur khar Khrih he tlonlen ṭi a nuam tuk. A cheu kan nu le kan pa zong rian lawnglawng ṭuan ding si lo. Rian ṭuan zia zong in an thiam lo kan thiam lo sual ahcun vawlei fak tuk in kan duh sual ahcun thinlung zawtnak thlarau zawtnak a chuak kho. Cucaah tangka nan khonmi nih kha zong hi i ken khawh ding um lo ca. New York hna khin va tlawng u ca. Hotel hna ah ziku kan ummi te hna nupi le fale he zan nih thum tal vidiak pau ca. Cuti lo cun America he nung khawh lai. Rian ṭuan lawi kal rumro cun na nupi zong a straight dih lai si. Kan hawinu pakhat cu zeiti kan pa nih a kan cawm khawh a lahkhah ṭha ti. Fa pali ka nei le mi nih an an pa a lahkhah ṭha cawm khawh hna an ti lai. Hi ka dirhmun hi thihnak si ti. Hi fa pali zohkhenh hi thongtlak bak si ti. Minung nih cel ding si lo ti. Leng chuak lo hi fa le zohkhenh pawl hi a har khawh ning hi ti. Cel ding si lo ti. Mah kha ruang cu an pa kha nupi a daw tuk ko nain a thiam lo caah khualeng chuahpi le thinlung dam leinak kam a kawl piak ti hna lo. Inn chung lawng er tikah cun an thlarau an thinlung a zaw dih. Cu ruangah kan hawipa pakhat cu ka chim tawnmi kha a ngaimi nan um ahcun nan theih lai. Kan hawipa pakhat cu Kawlram degree la bak cu thiam bak si cu. Nupi a daw tuk ko nain a thiam bak lo. Dawt ngai ṭung i thiam lo hi um cu aw. Hika ṭhumi hi nan nupi le nan daw hna maw ti le daw nan ti dih ko lai cu a thiam lo tukmi si dawh kan tam tuk fam cu. Pian zong cu nan piang thar fawn cu aw. Anih zong cathiam mirang holh thiam a si le an i umnak kum le li a tlin ah hin an kau le innchungkhat in kan i pum thawng ṭha ka chim. An nu cu milung thiang a si thlacam a cah. A cah le siapa kan pa hi nupi a daw ko nain a thiam lo tuk le ti amah um i ummi mah ṭhat sawi ṭha mi si ti. Ka nupi ai lawm maw lawm lo ti zong ruak thei lo ti. Zarh nih chung bak hi a cungah ka nuar le ti. A hong lawi zongah a don zong ka dong duh lo, a thin in kai thing, a vor in kai vor, rawl zong ka pe duh lo ti. Zan i zongah a lei ka hoih duh bak lo ti. A ka tong ah hin a duh hrim ka duh lo ti cu. Zarh khat a rau a ka hnem te hnga maw ti ka zoh le amah ning ti. Zarh ni hong rau le hnem hrim hrim ai tim ti lo ti. A cu bantuk ngenh cu hi tuah manh. Pasal ṭha nih cun leng ka chuah kar i ka hong lu ah hin ka nupi hi ai lawm maw lawm lo. Rian ka ṭuan kar ah ka nupi zeidah a lawh, ka fale zeidah a lawh, na thei lo zeidah si ko lai. Pa bik ka fale an piang thar maw thar lo, ka nupi a piang thar maw thar lo ti na hngal lo zeidah si khawh lai. Ani cu khakha an hoi ka cu kai tua ti lo ka re le zarh hnih tling cang ti. A hong lawi bak in ka ram ka bawl a ban bak ka tle thut set ti cungah thu ka ti le thu ti. Zarh hnih chung na cung i ka thin han na ka nuar i na thei maw ka ti le ka thei bak lo ti ti. U le nau hna cu bantuk zeitin me si khawh la. A cu tluk in nupi le nuar le thin han a kan heu nga maw ti nga peng cu rak theih bal lo cu tuak man. Khua ka ruah amak tuk ti. Cucaah nun chung caan tawi te hi nu hrin fa bobo hi kan chan a tawi i pangpar bantuk in kan uai ṭhan ti. Atu a hong um i a lo ṭhanmi bantuk kan si ti. Harnak in a khat ti cu. Job a ngan leili me pakhat chungah. Cucu kan nih chan ah cun Khrih dawtnak a thei cangmi vancung pennak pemmi kan si caah harnak in a khat ti lai lo. Lawmhnak khat cang lai. Bawipa Bawipa timi vialte hi vancung pennak nan lut lo kha. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng lut lai ti kha. Cu ni a phak tikah ka min in na min in khuachia kan ṭhawl, na min in khuaruahhar thil kan tuah, na min in thawngṭha kan chim, nan ka ti te lai. Sihmanhsehlaw kan hngal bal hna lo kan ti hna lai tiah Matthai ngan pasarih ah kan hmuh kha. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi cu dah ti. Tuak man khuachia ṭhawl khawhnak power zong neih. Miracle tuah khawhnak zong nei. Khrih min in thawngṭha chimi kan hngal bal hna lo timi hodah si. Tu chan evangelist mi, mi puar pawl hmete aw. Nupi le do ti do lomi pawl. Va le upat upat lomi pawl. Ngaihthiam nun nei ti nei lomi pawl. Miphun thleidannak nei lo ti nei mi pawl vialte kha. Evangelist khuachia ṭhawl khawhnak power nei mi kha. Hihi na thei bal maw? Kan hngal bal hna lo kan ti hna lai. Tuah u timi tuah timi cu nupi le daw hna u dawmi, i ngaithiam u ngaithiammi, i toidor u ai toidormi, nawl ngai u din fel u timi vialte a tuahmi kha ti. Khakha cu vancung pennak kong ka chim tawnmi si. Vancung pennak kan pem lo ahcun kan dam kho lai lo. Family zong dam lo, mah zong kan dam lo, Khrihfabu zong dam lo. Lungchung mi huatnak na nei lai, na lungput ṭha lai lo, a ngor pengmi na si ko lai cu. Vancung pennak pem lawnglawng ah hin nangmah a pemtu na dam lai i a luang thluahmah ko lai. Kan pale vialte hna biacah kan duhmi hna cu kanmah bantukin evangelist nan ṭuan khawh lai lo ca le pastor zong nan ṭuan khawh lai lo caah nupi le fale fel taktak in thinlung pek, nunnak pek, cathiang rel, thlacam, rawlulnak bakin innchungkhur khar i dingfel taktak thinlung dihlak i rianṭuan kha Pathian rianṭuan bak a si ti kha rak thei cang. Australia pastor acala ngai Bible degree a lami pa kha fa pathum ne le Australia phak cak ca pastor ṭuan a duh tuk nain umnak ram nih a chene phan a pe ti lo Bible siang kai le a pe kho ti lo tikah a rak ka leng. Pathian rianṭuan hi ka rak duh tuk nain ee kan umnak ram hi a harsat caah fa pathum he cun ka ṭuan kho ti lo ka ti. Kei nih ka timi cu na kal kho lo Khrihfa upa na ṭuan maw ti ka ṭuan ti. Khrihfa pa na ṭuanmi kha fel taktak in rawl vul va ṭuan thla va cam. Cun mi nih an duh lomi tiang va tuah. Nunnak pek in va ṭuan pakhat. Na nupi le na fale fa pathum le nupi pakhat ca na nunnak va pe. Khrih ca ka tuar ti bakin va ṭuan. Siapa bia tampi ruah ha lo a ngan tuk a thluachuah kai lu tuk. Pastor ṭuan lawng pe ṭuan a ka rel cu nupi le fale ca nunnak pek i rawl ul i temtuar. Nupi nih an lawmhter lo caan um lai, fa nih an lawmhter lo caan um lai. Khrih ca ka tuar ti lungput in ngei in na thinlung dihlak ti na ṭuan lai mu ka ti. Na ṭuan nan vialte in thluachuah Bawipa an pek ṭhan lai. Cucaah kan pale vialte hna, zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak tein ṭuan u ti. Kawlasa ngan pathum me 23 ah nupi le fale ca fel taktak in thinlung dihlak in a ti daithlang pathlok a ti lo. Tuchan zumtu pawl kan thathut le kan Bible carel huam lo le kan ngaihthiam nun nei lo le kan i toidor lo le tuak hmanh. Hihi soi awk kan ṭhat lonak cu vancung pennak zong tuak hlah. Satan nih hin tangka a kan lem dih cang, a kan molhter dih cang cu hi. Nupi le rian an ṭuan tuk, va le rian an ṭuan tuk. A donghnak a pa le cun thintawi le thintawi ai tong cang. Nu zong tong dak ah nan thinhang, pa zong tong dak nan thinhang cang cu kha. Tangka nih innchungkhar vialte a merh dih. Phundang chim ahcun chim ahcun tangka nih ṭhain ṭha kan tuahter cang tin hi. A mong bak ah kan mong. Kha ruangah kan rawk cu mah. Bawipa nih nan ṭuan man nan pek hna lai kha philh hlah. Na nupi ca na tuar man vialte an pek ṭhan lai. Na fale ca na tuar man vialte an pek ṭhan lai. A mi ca chiami laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha si ee ti. Kan pale vialte hna cucaah innchungkhur kha zohkhenh hi Pathian rian ṭuan bak a si ti hi rak i seh chih cang. Na nupi nih an lawmhter lo caan ah na tuar hau lai. Na fa chimh ngaih lo caan na tuar hau lai. Nupi an ṭhat tuk lawng i dawt, an ṭhat lo i dawt lo timi cu vawlei cung um bal lo. Khata khan innchungkhar kar Pathian pennak kan dirh lai i hika kan pale vialte nih kei cu nupi le fale cawnpiak zia ka thiam lo. Nuncan ziazan ka langhter kho lo nai ti ko lai. Aman thiam cian kan chuak cio lo. Cawn a hau, tuaktan hau caah Solomon siangpahrang zong Pathian aw thei duh caah sa a thong reng lo thah ti si. Nikhat pakhat in raithawinak tuah lengmang kum khat ah ni 3 le ni 60 le ni nga am va si ko. A thong ring lo tha tikah cun lam nai te si lo ti si lam hlapi a si fawn ti si upa nih kan cawnpiak ning ah a tha ba tuk cang i biakṭheng tang i lio ah Solomon hi vialte sa na thahmi le raithawinak na pekmi dah sullam si rak ka chim tuah. A zan mang ah chon, a chun pi awn chon lo. Ai hngil lio bak ah mang ah chon. Bawipa, na mi Israel mi leidip zat a simi hi zeitindah ka hruai khawh hna lai? Hi na mi hruainak ca dingah fimnak ka herh ee, fimnak rak ka pe ti cu. Bawipa ai lawm tuk i ka fapa Solomon ral teinak siseh rumnak minthannak na ka hal lo fimnak na ka pek na ka hal lomi rumnak fimnak zong kan eh minthannak zong kan pek chih Solomon tluk in rum ah minthang min um lo chawleh thal a thiam tuk a fim tuk a hal bak a pek bak langhter duhmi cu nupi le fale hruai thiam lomi evangelist vialte kan zau dah si Bawipa Pathian pastor vialte kan zau dah si Bawipa Pathian Bawipa nupi le ṭhithruai zia ka thiam khawh nak hnga fale cawnpiak zia ka thiam khawh nak hnga fimnak rak ka pe tiah Bawipa rak hal kei zong ka hal bak ve inn lo ṭha lawng hal ding a si lo fale ca thlarau hal ding kan ti kha cu ruangah fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thla cam seh law Pathian nih a pek ko lai Jem ngan pakhat me panga chungah cucaah nan rak hal lai nan rak kawl ve lai nanmah le nanmah hleng hlah u ahohmanh nih Pathian a deh kho lo mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti Galatia ngan paruk me me pasarih ah i hleng len hlah u nu le pa nih thlaici nan tuh ning tein a keu lai ṭhatlonak thlaici na tuh a keu lai zu tuh law khaini tuh law kuak tuh law Bible carel huam lo tuh lengmang law a keuh caan phan te lai nai ngaihchih tuk te lai cang ngol tuah hlah thiang thlarau bawm rak hal rawl rak ul A thlummi thlaici na tuh Bible carelpi thlacampi rawlulpi fale ca mi thlacam thlacam nupi le fale ca temtuar he thlacam na zun caan phan te lai. Curuangah zei kan ti kha nupi le fale dawt timi cu dingfel taktak i nunpiak. Kuak zuk lo, khaini hmawm lo, rawlul piak, temtuar piak, ngaihthiam nun neih piak, pekchan nun neih piak, dingfel taktak i um kha nupi le dawt lakah a sang bikmi si cu. A cheu cu an thei lo le ka dawt an ti hani mai dir an ti ka dawt na ka duh ahcun mu na ka dawt ahcun zu ding ti lah rit lengmang horkhol dawt si cu kha kuak zu ti hlah law ti zuk theu dawt lo dawtnak cu tuahsernak lang ve ding si Hika Indiana hin voi tampi ka ra Khrihfabu tampi ka ra cang. Tukum zong ah ka rat nol ding mi hi buli buli hrawng tang rih rua ka tiah ka ruah. Kawlram lei ah an nu kha pastor si hi ka lei ah khan a tuan ti lo. An pa cu upa deuh si phung an chim lengmang mi kan chim lengmang mi cu rak thei hna kaw ka dawt tiah nin au lai timi kha an rak ti lengmang hna tikah ka dawt ti au kha lai lei upa ca rak har ngai. Kan i duh kan i daw ko nain ka dawt van ti ding cu a celh bak kan celh lo ti. Kan ning bak a zak le kan au kho lo ti si ko. Kei nih ka timi cu Lai nu Lai pa nih ka dawt tiah kan au nain kan tuahsernak a lang ṭung lo le kan nupi le ka dawt tiah kan au ṭung hna le kan thin ah kan thin ning han ning an mui ah kan lang aw ah kan lang kut ah kan lang dawt a si bak lo mi si ma kha zuna sometime dir din pa na nupi nih zu ding ve se na duh maw duh hlah tuah hlah ca zia minung hi kan fim lo eh Cucaah na tuh bangin na zun lai ti a si caah thlaici na tuhmi a keuh caan phan te lai i dinnak, dawtnak, ngaihthiamnak, Bible carel chungkhar pumhnak na tuah peng ahcun a keuh caan phan te lai. Mi tu mi na zun lai lo. A cheu nan fale chim khawh an si ti lo. Ka khua dah rat na tlanval lio sualnak vialte khoi na chia. A keuh caan pe phan cu. Minung tampi kan thei kho lo. Khual ka tlawnnak ah khoi bia ka chim hi a tam tuk kai din bal lo tikah hin ka mit ku voi pa lo le bang ahcun ka chim cia le chim cia lo na ka thei pa tawn lo cu ka lung lo le pakhat na chung cu an in hram bak ah hin sushi dawr thong hlei li man an nei an rum an motor thak tlang tlang an si an inn ca thar ti si rawl hrawn in ka kawh tikah amak tuk ah ka chiahmi cu rawl hrawn nan ka kawhmi cu zeidah nan duhnak si thla kan cam tuah lai bawipa bawm kan hal piak hna lai ka ti le an pa nih khan an pa kha van dir ka ti le dir cu thlacam a cahmi cu khuaruahar simi cu siapa kei cu kan nu hi ka duh ti lo ti ko thlacam ca cu bantuk thlacam ca cu tuak hmanh kan nupi ka daw kho ti lo ee ti ka khuaruahar tuk le ka zoh le zeitin thla si ka ti le rian ṭuan i ka hong lawi ah hin ti ka duh ning zeihmanh a ka tuah bal lo ti nu zong nih hin mu va le lawmter hi battak te nan kawl vi hau cu va le lawmter cu Pathian lawmter kan ti kha va le upat cu Pathian upat kan ti kha tuchun ai pum lo mi nan thei lo kha cu kan thei lo cu cun ani zong kha ka ti mi takhat an si lo ka nau innchungkhur kar pa bik cu khual tlung maleng chun a thiam lomi zong a thiamtertu ding nupi le fale a piangthar bak lomi kha a piangthartertu ding vei mu ka dawt ka hong lawi tikah hin inn ka hram te na ka don lai dawh te na ka ṭamh piak lai na fale ca thla na cam lai na va keimah ca zong thla na cam lai inn thianghlim te na tuah lai mu tiah na cawnpiak awk si hnga lo maw ka ti a holh lo thu ka ti thu an nu kha van dir ve ka ti le an nu dir le zaangfak sining cu kan pa nih hin voi thum bak kan inn in chuak kan duh ti lo a ka ti ti vawlei cung a har lai ning ho nu le pa nih thihtakmi ka si caah keimah bantuk i ka fale ngakṭah ding cu ka siang bak hna lo cu pinah na phungchim i zing a chuak zan a chuak a ngai pengmi ka si le nu le pa nih umpi mi hmanh fale an sual tuk va si kaw hi ka fale mek le kam ram ngakṭah ding cu ka ti le ka bal in dah inn leng ah ka chuah lo ahcun ka um peng ko lai ka ti ti ko ka zaangfak tuk thu ne ka ti an pa bia kalmi cu fa pathum an nei kan hmai te an thu nu pahnih pa pakhat na fanu a fanu cu kum 14 mu kum 14 kum 12 kum hra na fanu hi na daw maw ka ti le ka dawt ko e na daw lo ka ti le ka dawt ko ti alai zong na daw maw daw ti a fapa zong na daw maw ti daw ti na daw ne mam hna lo ka ti le ka dawt ko hna ti kan chim la ka ti na nupi na ṭhawl bantuk te hin na fanu upa bik hi va nei te lai i nangmah nih na nupi na tuah to bantukin an tuah to te bak lai ca hin na duh maw te duh phak hlah ti nangmah nih nupi na ṭhawl na ṭhawl i na fanu cu thluachuah hmu nga maw hmu ne mam hlah zia na thei khawh lo ka ti na fapa zong hi nupi a nei lai nupi ṭhawl pa bak a si lai na tu bang na zun lai ti ta mi inn pa chakthlang tu mi si lo ka ti tikah cu a khuaruahhar ko a ka timi cu zapa Pathian le nangmah nih ka ngaithiam tu hong kan ngaithiam u ka ru tu ka ti tutan kan Khrihfabu nih kan in sawmmi hi kanmah chung ca pei rak si hi ka nupi ka dawt cikcek cang lai ee an pulpit cung tiang na chim keimah sin tiang ka chim Nikum ah khan an ka sawm ṭhan ka va kal ṭhan. Thluachuah an co taktak. Home crusade an kau i kai men lo ca kal kho lo. Tua ko lo zeitin dah cu bantuk innchungkhar nomh khawh lai. Inn ṭha nei i nomh lo. Motor ṭha nei sushi dawr thong hlei man li man nei zong i ai nuam lo mi innchungkhar cu ziam he khoi me um ti lai a nomhnak. Kanmah tein pei kawl ding si cu. Khual ka tlawnnak ah pakhat hna nupa kong kan chim hna la mu. Khual ka tlawnnak kong chimtu ahcun chim cawk ding a si lo le tlawmpal te van chim ka duhmi cu pakhat hna nupa cu anmah du tein ai um min si le an nu hi a ngan deuh le an pa I mean oh an nu a ngan deuh le an pa fa deuh le ka kha an rianṭuannak motor an pa nih ai mawngh peng le inn umnak motor kha an nu nih ai mawngh. Ai mawngh tikah zarhpini zing an nu le va he kan thiam lo tuk tawn le sikbui biakinn kalmi kan tam tuk nan tam tuk cu aw. Biakinn lu i vai ba lo te bang a lutmi nan tam tuk cu. An ni nupa zong cu na chimmi bak hi pa kan si ko e ti zeitin nan si ti rawl hon ka kawl lio chim cu. Kan pa hi a thin tawi tuk ti le mitku vuai le par thin tawi tuk ti motor kai lan in kan i bia kan i el neu neu i hnawh zok a ka ti lang kai hnawh zok zok ka ve tikah cun ka ti man ti lo le kan van kai bak in a thin hang chia cang ti motor cu kan pumnak motor keimah nih kai mong mi cu ka ngan deuh tikah a thutnak ka hnulei ka rak thial cang ti cu aw motor a van lam tikah phan ti lo ti le a thin hang ti cu tuak man a tluk kel lo cu minung fa cu bantuk cu Zei ruang dah keimah sei ka chiam in na ṭhial ka ti ti cu tuak hmanh. Ka thin a tuk le ka du le ka ṭhial la nang lam le vua si ka ti ti. Kan i sik tuk nak kan fal an ṭap dih ti si tuk. Kan van kal le khuazei maw vai bar lo te bang kan ṭum le diam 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 te i biaknak kan lut ti cu. Cu bantuk pum cu pum lo te um te ṭhat deuh ko la. A zei thlarau le rau zong ai phuang ko ti la lo. Thil hi tampi nun cawn hau cu. Cucaah kan pale vialte hna biacah kan duhmi hna cu American hi Lai lei nan umnak mu keimah ai ve ka si Thantlang ṭhangmi ka si ka nu thlualam ka pa ai ve ka ti kha ai ve thlualam si lo zephai vuang tu si lo hi ka zawn hi Cu ruangah nu le va rian thleidan ding um ti lo. Nu rian an ṭuan tuk, pa rian an ṭuan tuk. A hlei khun in nu le bang cu pa nih kan theihpi lomi hna nau ek hnawh tiang in zeikin ti lai ek in ṭawl tiang rawl chum tiang a hnoknak a tam khawh ning khur so. Khakha bawmh bak ding nu le va rian thleidan ding si lo cu. A cheu pa cu an thei ve lo le mu. Zarhpini zing ah an tho le Bible ca ka rel ti zong si lo thla zong ka cam ti si lo cu computer hmai vawlei hel lai bang an thu zungzal telephone an thai zungzal ko ti ni ka nupi hi rian rawl chum ai man man lo ti zong tuak hlah nupi le lei zong zo huha lo kin rak chum chum zok hi kan tlai la hi ti nazi khi zo pa u hi ti Ka ruah an dawh poi tuk si. Nu nih an i man lo he rawl an chumh. Khata kan si lo cu te. Rawl chum na bawm ding, ek in ṭawl na bawm dih ding, fa le khol bawm ding si caw. Nupi le khol cia mi fa man daw. Kan pa angki ka ba di ko kha, ka bil ko kha, ṭha tein um ko kha ti. Va kali mai ton um ko mi a hmu kho lo min tam tuk ti si caw. Ziam he bil cia tein me ka thuat ko kha, ai bat ko kha ti zongah an zo le mai ton an hmu kho lo ti si cu. An nupi le long le hi me hi ti si. Zia ka mu khuai ru lang ma lung ro ka tam tuk. Maka zi ruang da sin an tuah bal bak lo ti kha lang mi so. Cu nu ah rawl charan nak an ei hnawh chi hnawh chi chi tikah zo hman lo. Nu nih le an buai bai tuk. Motor kai lai thil philmi pakhat hna nei caw. Lungsau cawnnak ding a nupi le kha hmana ding simi kan thei ti lo le na thil phil tam ti hro chi. Ṭih phan bu te an va kal caw. Hei tuak hman. An hong kai bak in motor kai bak in sik hram i thok colh. I sik lengmang i biakinn phak i tunai ka chim bantuk mu ai si lo te bang lu. Khua ruan kan hawipa pakhat cu mu a thiam lo tuk le sushi dawr tuahmi si a thiam lo tuk le zingka sushi rian rang tuk in a va tuah hong lawi tikah a si cang cu. An biakinn kha minute 40 hrawng mawng a si tikah ṭhak lianpi a nei. An nu nih a ka chimmi cu biakinn kal ti an pei ka straight le thi kai tim cu ti le zeitin thla si ka ti le iron tuk a hmai motor hi a mawng ṭha tein mawng lo tikah fak hna pek pah hna a vol pam pah hna ti cu hi motor khi a cum pah ti cu aw tlawmpal ah a bistol hi motor an suai ah um le cu bistol cu ka tak ding tuk lo a banh pah ti cu tuak hmanh. Nupi le ca cun thong tlak bak si ko cang cu kha. Cu ruangah cun pumh hrimhrim ka duh ti lo tin nu nih. Cu bantuk hrat cu an nu nih kaltak bak ve cu. Tuzing ah ka chim bantuk khan nun tampi kan cawng lai. Na nupi innchungkhur khar le an si a fa deuh ahcun tangka tam deuh kuat an hau. Inn an nei lo cun sakpiak an hau cu. Va le chung an si fa deuh ahcun kha bantuk ṭhiamṭhiam tuahpiak hau cu. Kha kan fel tein kan tuah ahcun innchungkhur khar vanram pei si cu. Tampi a tanglei kan chim ṭhan lai. Cucaah na tu bangin na zun lai ti si. Na nupi na dawt tuk, na ngaihthiam lengmang. Nupi na dawt hi Pathian dawt ti na pem ahcun na nup na fanu cu va nei ve te lai, ruat te ko. Mi pa nih rak dawtmi si te lai. Na fapa te kha mi nupi nih dawtmi si te lai. Cucu Bible kal ning bak si ko. Bible cu na tu bang na zun lai ti si caah. Pa Pathian nih mu ka hin vulei cungah hin zei ruangah dah inn kan sak tikah hin foundation khi fek che te kan tuah. Thir kan bun zei ti lai concrete te hna kan tuah fek seh ti nak si. Inn kan cawk man ah tlakrawh in a fek deuh lai tiah kan ruah kan cawk. Cu bantuk cun innchungkhur khar hi Khrih chungah hram thuk pin na bunh lai ti si. Korin kuat khat a ngan pathum he pahra. Pathian nih parang ah ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin innsaknak ding hram ah khan ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan hun sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha aho hmanh kan i ralrin cio awk a si. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca chia cang i hram dang zeihmanh chiah awk um ti lo ti. Innchungkhur khar ah hram bunh timi zeitindah si hnga? Ka chim tawn bantukin mu ihkhun cung hna hi nu le va i siknak le mi kong ceihnak hmun si lo. Annih chung khi kan pastor khi anih khi tinak hmun si lo. Kan nu kan duh tuk kan dawt tuk. Nangmah kan ṭhit ruang ah hin dakaw fanu fapa ka neih khawh cu. Pathian nih a ka pekmi nupi na si ee. Kan duh tuk kan dawt tuk i tinak hmun si. Pathian bia a pemh lomi fianternak hmun a si. Tuzing ah ka chim bantukin ka van leh ṭhan lai i ihkhun cung nan van i tikah pa hi lai pa pawl kan mak lo tuknak ah hin telephone lawnglawng i bak cang ka bak ihkhun cung i zoh colh tuah ti hlah. Zoh lengmang i mit nih cel ti lo i phone chia i hngilh. Nupi le cu anmah lawng sin an tuar. Cu ruang ihkhun cung na kai tikah nan kai tikah ih caan zat tikah na nupi ca caan na pek lai, na va ca caan na pek lai. Thlumal tein kan tuah lai. Duhdawtnak bia i ruahnak hmun si ihkhun cung hi mu. Kha Khrih chungah hrambun ti si caah zei kan ti kha innchungkhur khar zarkhat ah voi thum ta tal voi li tal family chungkhar pumnak na tuah lo zeitin dah si khawh lai? Khrih chung hrambun ka fale Mirang phungchim minthang pawl hi kan ngai ta lai. Nan phone hi khina ziah khin atu van zoh ko rih law ka khin nan chiah lai ka khin cun zikdai Billy Graham phungchim kan ngai ta lai. American phungchim kan ngai ta lai. Ṭhutpi ngeipi Khrih chung hrambut. Ka fale nan khup bil law Jesuh min thluachuah kan pe hna lai. Khrih chung hrambut. Pastor te nan upat hna lai chira chi ka ṭha te nan pek lai. Khrih chung hrambut. Na nu le na pa na upat hna lai Khrih chung hrambut. Fale ca rawl ul piak Khrih chung hrambut. Fek tein na bunh lai ti si. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih timi cu zeicahdah Bawipa, Bawipa tiah nan ka ti len ko. Kan chimhmi hna nan tuah ṭung lo a ti. Luke a ngan pali a me 46 ah Pathian dawtmi Khrihfabu zong hi vialte revival crusade nan tuah lengmang mi hi i nunpi dih law van pe nan tong lai cu. Pulpit cungah kei le bang nazi pahnih nazi pakhat le cheu ka au cu mu. Hi vialte hi i nunpi law zeitluk in dah thluachuah nan co lai. Jesuh kan hmai dir ti lai lo. Kan aw ai hlan, kan mui ai hlan, kan nunnak ai hlan kan chungah um. Nan hmai ah kan van lang tikah hin kan i cawnpiakmi vialte hi theih lawng si loin i lak bak i nunpi tuzan ah pa kong kan chim i tuchun ah nu kong kan chim. Cucu tuzan bak ah nupi le cungah tuah colh, fale cungah tuah colh, Bible carel kong kan chim rel colh. A tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai. Cu ruang ka zawn ah chimmi cu Zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko? Kan chimmi hna, kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo, nan zulh ṭung lo ti si. Ka cawnpiaknak ka sin a ra i ka cawnpiaknak a thei i a tuah ṭung lomi cu ti. Eh, a tuahmi cu ti. A zulmi cu lung cungah inn sami pa bantuk an si ee. Fale ca rawlul hi lungcung in sak. Fale ca temtuar hi lungcung in cak. Nupi le ca rawlul hi lungcung in sak si cu. An pal cuahmah zong i van ngaihthiam hi lungcung in sak. A fawi maw fawi lo. Lungcung ah khur ṭha ti cawh cu Lai lei ah India ram ah lungkhur comi nan si ahcun theih ko lai. Lungkhur cawh a fawi lo. Cawh tikah van bun tikah zei bantuk thlipi man nih fanh ko lo. Khi bantuk khi an si ee. Sihmanhsehlaw ka cawnpiaknak thei ko nain a tuah ṭung lomi cu these cung in sami bantuk inn cu kan sa cio cio lai nain thli a hrang ti lian fenh dihmi an si ee. Pulpit cungah na aw ai dawh ngai ko lai, na mui ai dawh ngai ko lai nain ihkhun cung nai dawh ti lai lo. Roinak hmun nai dawh ti lai lo, fale hmai nai dawh ti lai lo. Khrihfa pa meeting nai dawh ti lai lo, rianṭuannak nai dawh ti lai lo. Ka lawng nal na si cang lai, na thi tik vancung cu na kai ko lai ee. Na nun chungah thluachuah vialte na sung dih cang lai. Cucaah kan pale vialte hna na nupi sersiam tim rih hlah. Na fale sersiam tim hlah. Innchungkhur karpa bik kha keimah bak hi kai sersiam hmasa lai timi lungput nei. Piangthar mithin tawi lungput ṭhalo nupi daw lo fale nih zohchun awk tlak lo kan tam tuk hi aw. Mezir tiang kan tam tuk hi aw. A si ko lo maw? A si lam he te silawk ṭhalo mi cu Bible carel zong kan huam lo, thlacam zong kan huam lo, nun zong kan cawng lo. Cucaah nangmah bak kan ai ser hmasat lai. A zawmi le a zawmi thlop khawh si lo i a dammi nih a zawmi thlop si. Cucaah Matthai ngan 33 relnak 19 cun lamkam ah a tlami thlaici cu ti. Vancung pennak kong kha a thei cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi an si. Mi khan si an chung i tuhmi thlaici cu miṭhalo pa nih chuah dih. Lungtamnak hmun ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cangka i lungtho ngai in a cohlang mi, an, mi khan si. Sihmanhsehlaw an chungah hram thuk a thlak lo caah sau a rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun in tikah an ngol zau. Hling lakah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a theih cu a thei i a sul sihmanhsehlaw hi vawleicung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawva duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi kha an si ti. Cun 23nak ah Vulei ṭhatnak hmun ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong hngalmi kha an si. Thei kha an tla i a cheu cu a let 100, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30 in an karh, an tlai ti si. Cucaah nangmah pa bik kha kuak zu zong na si ko lai, mi thintawi, khaini hmawm zong na rak si ko lai, thlacam huam lo zong na rak si sual ko lai, mi ingchia nupi dawt thiam lo zong na rak si ko lai i kan rak si cio ko. Cucaah chungkhar pumhnak tuah bal lomi zong kan rak si ko lai eh. Sihmanhsehlaw nangmah pa bik ah vulei ṭha nai ser hmasat lai. Lamkam lung lamkam vawlei a dak tuk caah thlaici keu kho lo. Khi bantuk pa zong na rak si ko lai. Lungtamnak mun i thlaici thlakmi cu lunglawng te si a keu kho lo. A, a, a ṭha kho lo. Hling le bang cu a ngerh dih. Kha bantuk minung zong kan rak si ko lai nain lamhril timi zeidah si? Vai tumuin lai le cun kan cawh dih. American ram ah kan cawh i vulei ṭha kan toi ti kan toi i an ṭam ṭha ṭhan chuak. Hling timi cu nam tong in kan sam dih mei kan duah dih. Na zu na kuak na khaini vialte kha rawl ul thlacamnak kan duah dih. Lung timi cu va hmuizum eh thirfung in kalh dih. Rawl ul thlacamnak in kalh, Bible carelnak in kalh dih. Nangmah kha Pathian ca caan pek rak tuah law rawl rak ul. Na thinlung a ṭha lo i na ngaihthiam nun nei lomi vialte na chung le lungput ṭha lomi tuzing kan cawn cangah kha vialte kha rawl ul thlacamnak in ser dih tikah a hnu caan hong rauh tikah ngaihthiam nun na hong nei te lai, toidor nun na hong nei te lai, thlacam nun na hong nei te lai, Bible carel nun pek nun na van nei tikah nangmah chungah ummi kha nangmah na pemhmi te kha na fa lung bantuk a simi pa lungkhong pa kha hling bantuk a simi lungput ṭhalo pa kha lamhril bantuk i a dak bak i dakmi pa kha na remh khawh cuahmah hna lai. Na fale remh tim hna hlah, na nupi remh tim hlah, nangmah pa kha i remh hmasat. Cathiang rel nun nei, Bawipa a ṭihmi si hmasat nei. Cu hnu ah na nun ah um bakmi kha na fale na cawnpiak hna lai. Nizan ah zei kan ti kha, mah nun ah pakhat hmanh um lomi fale cawnpiak lengmang cu a pakpalawng. Nangmah nun ah um bakmi kha nupi na cawnpiak lai. Nangmah nun na neih bakmi kha na fa na cawnpiak lai. Cucu Bible kal ning bak a si. Cu hnu ah vawlei ṭha tam thei ṭha tampi na tlai lai. Na fale zong an tlai ve lai ti si. Kan pale vialte hna, phungthluk bia ngan 23 relnak 26 ah, phungthluk bia ngan 23 26 ah, ka fapa ka bia cu i chinchiah hna law ka nunning hi i zohchun tuah ti. Kan pale vialte ka ṭhumi hna, ka fa thla ka cam lengmang mi hi na hmu maw? Na nu ka dawt tuk hi na hmu maw? A palnak ka ngaihthiam hi na hmu maw? Ka rawl hi na hmu maw? Nikhat ah minute 45 nazi pakhat te Bible ca ka rel lengmang mi ka fa na hmu maw? Ka biachim i cawn ve tu a ti khomi kan um lai maw? Ka pasal hawi hna, ka miphun hawi vialte hna, pianthar lawng a sa lo. Kan biachim kan holh rel tiang nupi le fale ca zohchun awk tlak si kan herh hi. Nai zong ah tete ka khan. Kei hi bantuk ka si khawhnak ca dingah kum tampi kum kua hrawng Bawipa nih training a ka pekmi ka si. Zingka tuante thomi ka si. Bible ca ka rel, thla ka cam. iPad kai chia, cana computer kai chia chi, ballpen he ka thu. Ka fapa Ephraim tu kum 17 si le a ngakchiat lio ti tang nga kum nga hrawng si lio ah nai ah khan ballpen khi a par fa mi te kha la ka duh. Mirang holh chim le a thei la lo tiah khan ka pa nih thei la lo tiah ka ruah. Papa kan chim man la ngai hmanh ti. Ka ngakchiat lio te ar khua ngei siang kai ka hong thawh i nunu nih van ka thawpi cabuai cung i caan rak tial lengmang kha ka theih peng ko ti. Kha lio in rak man ni ballpen a par fa mi te kha dawh ka herh tuk cu ti. Kai lawm tuk ka mitthli ka thlak bak. Nu le pa nih kan tuahmi hi fale nih an mit nih hmuh hau. Ihnak khaan i na khup nai bil i fa panga na i an min chim te thla na cam lengmang mi kha na fa na khuachung a lu hau hi. A mit nih a hmu hau hi. Nikhat ah nazi a cheu te Bible thuden cung i Bible ca na rel lengmang mi kha na fa bak nih a nih hmu hau cu. Cucaah tu cu oi dang bantuk um ti loin ihnak khan na khup nai bil lai, Bawipa na thangṭhat lai, na nupi ca thla na cam lai, na fale ca thla na cammi kha na fale na nupi nih hin ka pa thla a cam cuahmah ti kha theih hmuh ding na tuah cang lai. Na ngaihthiam nun kha na fa nih hmu seh, na toidor nun kha hmu seh, na rawlul hmu seh, na thlacam hmu seh. Vawlei mifim nih caan ṭialmi cu nu le pa nih kaan tampi chim hau loin automatic bak in fale nih cawn khawhmi cu nu le pa kan nunzia kan i duhdawtmi a si ti cu ka duh tuk le ka kawl ve ka co bak mu innchungkhur kha le dum he tahchunhnak thawngṭha ka chim tawn fa pali na nei na nupi he panga tahchunhnak ah Memphek mu an thurei ti bantuk kha hamhuai ti bantuk dum na tuah tikah thlawh lo ngah lo ti toih lo ngah lo American zong ah na nupi le na fa cu dum bantuk an si caah cawh vuat peng an hau ti toih an hau Bible carel pin hau na fa kha rawl cam in ti na toih lai Bible carel pin caan na toih lai cu na nupi na cungah Jesuh min thluachuah pek na toih lengmang lai cu Memphek kan cinmi cu ti kan toih zik tlai kan cawh vuat a hong ṭhang i theipar tampi tlai na fanu kha theipar tampi tlai lai na fapa theipar tampi tlai na nupi tlai lai nangmah zong tlai ve lai Bawipa nupi dawh nupi fel te na ka pek caah kai lawm tuk ee a timi nan um maw rak ti nupi dawh te pek zong hi Bawipa sin lawmhnak bia chim thiam lo nupi fel te pek zong hi Bawipa kai lawm tuk ee ti lo cu Bawipa nih an zoh hna lai le hi mihrut an ti ko lai cu. Mirang pawl man hi thil an kan ṭhenh tikah eye contact nei tein smiling face nei thank you kan ti lo cun mihrut an kan ti la kan pe duh ti la lo. Bawipa fanu dawh te na ka pek kai lawm tuk ee. Fapa dawh dawh na ka pek kai lawm tuk ee rak ti cang. Bawipa nangmah thawng kan tho kan dam ka fale siang kai kai lawm tuk rak ti cang. Ti rak toih hna ṭha tein ti rak toih hna fel tein ti rak toih hna na kuak zuk an cawn ahcun na celh lai lo na Bible carel huam lo an na celh lai lo nai wan a thi ni lung a lian Kha bantuk a tuah ve na cel lai lo. Khai nih hmawm na cel lai lo. Fale cu za ri lomi neimi i ralring u, i ralring u. Tu kan cawn cang kha. A caan um lio ralring an sual cang hnu cun ti awk ṭha ti lo ka fale pawl hi. Lai lei bantuk si lo si ti hna an rit tikah cun cawnpiak lengmang zong an piak thar kho ti. Okay, an duh ti lo. A caan um lio na thinlung pe na caan pe an thlarau an taksa chungah Pathian bia kha tampi in luhter. A cawnpiaktu nangmah zong i ralring. Tuak u law kan pale hna beer nan din lengmang. Na fapa hi hong tlangval ve lai i beer van ding ve san na duh lai maw? Duh hlah. Na nupi na hro lengmang ngei na chiatter lengmang. Kha bantuk an tuah ve lai na duh lai maw? Biakinn pum man na huam hua lo, revival crusade tuah zong huam hua lo mi. Fale ca cun van chiat taktak thluachuah hmuh lo nak. Tha tein ruah hau, tha tein ruah hau. Kan nuncan kan ziazan pe langhter a si cu. Kan khumbil pe langhter ding si cu. Kei zong Bawipa nih ka zaangfah caah rawl ka ul lengmang caah hin atu belte cu ka ul kho lo. Zeiruangah ti si ahcun din lo in si peng ka kal tikah rawl ka ul ahcun ka ba tuk i ka cawl kho ti lo. Hitihin nazi pakhat le cheu pahnih ka chim peng kai din bal lo tikah cun ka ba tuk i rawl ka ul ahcun ka cawl ti lo caah khan ul lo in kum law law cang tu cu. A hlan lio ka rak ul tukmi kha mu Bawipa nih theih ko. Cucaah nangmah kha ṭha tein i ralring law ti. Na cawnpiaknak zong kha i ralring fawn. Na fale na cawnpiak hna tikah na tuah lomi pi chim hlah ti kha nizan ah ka chim cang kha. Nangmah nih ngaihthiam nun na nei lo pi hin ka fale i ngaithiam u ti hlah. Nangmah nih Bible ca rel na huam na lo bak in ka fale Bible ca rel law ti hlah. Nangmah nun a ummi te kha cawnpiak hna cu Bible kal ning thluachuam tuk ti cu. Cucaah Timote kuat khatnak a ngan pali a hme hlei nga Timote kuat khat a ngan pali hme hlei nga cun nangmah kha i ralring law hringtu pa bik kha i ralring law na cawnpiaknak zong kha i ralring fawn. Cun nangmah naa khamh hlei ah na bia a theimi kha na khamh khawh hna. Na khawmh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol loin tuah lengmang ko hna. Bawipa nih kan zaangfah seh. Cucaah innchungkhar khar ah va le ca caan pek, nupi le ca caan pek, fa le ca caan pek, Pathian ca caan pek ti an zara ka chim cang kha. Na caan lei vuang si lo chungkhar pumhnak kong tuzing ka chim. Minung nan tlawm deuh. Tuzan ah ka chim ṭhanmi cu ka nolmi cu innchungkhar khar pumhnak tuah tikah na fale kaa khat man si hna hlah. Sik na duh hna cun a dang tein meeting na tuah lai. Family pumh duhnak tuah lio fale Pathian dawtnak kong lawng chimh ding pumh hi a nuam theihter ding ka ti kha. Kan rak thei cio lo cawnpiak tu nei lo ca kanmah tein kan theihmi si ko. Kan i dawtnak hi lungthin tak in a si awk si ti. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u ti. Roma ngan 12 me pakua kan i duhdawtnak hi lungthin taktak na si awk si. Nupi le an palh tik i ngaihthiam. Ṭhatnak an tuahmi sunlawih thiam. An thinlung zaang a bat caan i thazaang pek thiang ka dawt si cu. Kan hmurka in kan tuahsernak in American ram ah a poi tukmi cu fale birthday te hna i pastor le evangelist le Pathian nih a hmanmi hna au au zong thei lo i mu barbecue te hna i fale birthday lawmh beer din pah fale ca chiatsernak au si kha birthday hi hika mi nih cun Pathian zum lomi zong nih an duh tuk Fale an duh tuk tikah birthday hi zeidah a si? A sullam ṭha tein hngalhter. Pathian sinah lawmhnak bia chim ni si. Ṭha tein tuah an lu cungah thluachuah pek. Khata kan tuah ding si cu. Kan pale vialte hna nan nupi le nan fale nan daw hna maw? In ti hna ning law daw nan ti ko lai e. Zum lo tu zong in dawt ve hna. Keng man in dawt lai, ice man in dawt ko hna lai. Nupi le fale dawt timi zei kan ti kha mitthli tlan rawl ulh piak. Bawipa ka nupi a chan sauter ko. Thiang Thlarau fimnak neihter. Taksa thinlung thlarau damnak nei seh. Fale cawnpiak zia, vale cawnpiak zia thiam khawhnak Thiang Thlarau ka pa nang mi bawm ko. An lu cungah Jesuh min thluachuah piak. Mitthli he thlaici tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭahbun thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak le sale fasang par phun an kir lai. Ka nupi le ka fale caah mitthli tlan ka temtuar bal rawl ka ul bal timi kan um maw? Pian thalawng a za lo. Nupi le fale caah rawl ulmi pa si kan herh. Temtuar nun neimi si kan herh. Kei zong Bawipa nih ka zaangfah caah Ka nupi khi kuam ka um lio ah Rengkun in Laitlang tlung ding si naute ka fanu Hasia khi a pawi cang. A tlung ding ti tikah motor a rit tuk le Malaysia rong ka rak i kalpi kha ka mitthlam ah cuang i ka zaangfak tuk. Kai rem kai rem i nisri bak rawl kul piak. Kuam tikulh khi tluk a hlami Rengkun khi nisri rawl kul piak tikah Rengkun khua in Hakha a tlun tiang motor ka ri bak lo ka luak zong ka lua lo ti cu cu nau pawi fawn cu. Cu nupi le dawt si cu. Cucaah tunai ka chim bantuk khan mu kan pale pawl vialte nih khin zarhpini zingka ah keimah nih ka tuah ding te cawn ve law ka duhmi cu kei tuan zeiti si man ah tlai tiang ka tho ka it kho bak lo. Zingka tuan tuk ka tho i Bible ca ka rel thla ka cam breakfast ka duhmi ka ei ka nupi tho deng cang lai ka ti ka ti thei tikah breakfast ṭha tein ready ka chiah piak. An kan tuah piak caan kan tuah piak caan si lai nain kei cu khual ka tlawn tuk caah inn ka tlun caan ah zeitluk in dah ka nupi le ka fale ka lawmhter hna lai ti kha ka thluak zong ka ruah thiang thlarau zong bom ka hal caah breakfast ṭha tein ka tuah piak. Kha kha van chia rih zarhpini zingka ah zeitik hmanh ah rawl heavy na chum lai lo. Zarhpini ah rawl khim tuk ei ding si lo. Zan in bu chum cia law thaizing ah fried rice na tuah lai i na duhmi te na tuah lai. Tihang a zangmi te na tuah lai i tam tam tambal tein kan ei ko lai. Na mit ku vuai te nit lai. Keimah nih hin ek in zong ka ṭawl dih. Motor zong ka then dih. Ka fale hi an keimah nang an lu zong ka meh dih. I cawn ve kei ka nupi zong kha i lawm seh ti ka duh caah keimah nih thiang tein ka khol ko. I lawm seh ti ka duh. Cu bantuk innchungkhar kha a buai kho hnga no. I si kho si lo. Kan i si bal lo. Innchungkhar kha vanram. Khata khan Bawipa nih kan zaangfah seh. Biakinn kal tikah thianghlim te motor thiang tein ti te kai ken hnawhnak kai ken kan motor a leng he chung he thiang te um tong ka duh. Thiang tein si lo bu tein kal a nuam tuk zan le lawi tikah kan fale an rawl ṭam ahcun an duhmi te dang pa ding si ko. Khate khan mu Pathian nih kan zaangfah seh. Culawng si loin atu cu kan pale vialte nih na chungchuak na fale hell tlami an si loin vancung kaimi thiang thlarau tingcomi si khawhnak dingah na mitthli tlan rawlul na nupi toidor cawnpiak ngaihthiam cawnpiak va le patte zong cawnpiak a hro hlah dawtnak mithmai he pe ka nupi le ka fale aw kan innchungkhur khar thlarau ram hi lawng kan sinak hi nan pa pei thla ka cammi tlawm tuk cu ka piangthar ko nan Bible ca ka relmi tlawm tuk nan ca ka temtuarmi tlawm tuk nan ca thluachuah phurtu dingah kai tlak rih lo nan pa keimah ruangah si he ti rak thei cang innchungkhur khar kan fale an sual kan buaibai nan timi hi ho ruang man selo cu innchungkhur kar pa bi ruang su nupi le fale ṭha tein Khrih he kan ṭhikir hna lo kan zohkhenh hna lo Jonah zong kha Nineveh khua lei kal ti la kal lo le Tarsis khua lei kal ca lawng ai hnin colh innchungkhur kar nu le pa nih Pathian nan lawmter lo tikah innchung ai hnin lai kha rak thei atu ah hin America na thi ni tim cang hi fasual nei mi thi ni tim cang hi caan ṭha nan hmuhmi paoh ṭha tein hman i zuam u ti Kan hnulei khual ka tlawnnak ah an Khrihfabu min chim ṭha lo i mu. Annih cu khuate an si caah tangka tampi in neistha an ṭuan. An pastor i an nu nih a timi cu siapa hi bantuk hi tam deuh hong kan chim ko. Kannih hika khuami cu khuate kan si caah New York zong an hmu bal lo, an hmuh cemmi cu Indiana an ti. California zong an hmu lo, DC zong khuazei man hmuh min nei lo ti. Cu hmanh ahcun pei a ti. Tangka khun khon khon i khoika manh hmu lo bakin ar inn ah lanh viar ni tim cu ti. Ramlak ah aw. American kan um ve tiah Stanley Hramuk nih chimmi cu American um ṭung i ti New York phak bal lo cu Hakha kal i cawbuk he cawbuk in kir he khat ti. American vawlei cu ai tluk i amin a thangmi hmuh ding a tammi zong nupi le hmupi bal lo fale hmupi bal lo cu dah si khawh lai. Hotel ṭha ṭha zong riahpi bal lo cu na nupi na daw lo maw? Daw na ti ko la cu kha. Hawi hmumi hmu ve ding American vawlei cung hi pi na kal nak ding um lo vancung lawng tang cang. Vawlei cung ram Laimi nak cu kal pa ngot ko cu. American phak hi van si cang cu. Kha cucaah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh ṭha tein hman i zuam u ti. Khuachi eh Kolose ngan pali a hme panga. Nun chung caan tawite nu le va sunglawi tein hmang ṭi u ti si. Efesa ngan pali a hme 27 ahcun khuachia caan ṭha pe hlah u ti. Nu le va i sik lengmang kha khuachia caan ṭha pek. Nupi le an palh i an palh ning lehrul kha khuachia caan ṭha pek si. A poi tuk ah ka chiahmi cu khual ka tlawnnak an ka chimh lengmang mi cu kei kan pa cu an ti ka thinhan poah a thinhang ve ti. Vawlei cungah a si kho lomi nupi le thinhan i thinhan ve va le thinhan i thinhan ve thinhan le thinhan ka tongter hmanh a kang ti la su aw thil hi tampi cawn hau e a tanglei ka chim te lai mu khuachia caan ṭha pek timi cu Bible ca um ko nain rel lo bak i telephone lawng zoh peng nupi le ngaihthiam hau ngaihthiam lo khuachia caan ṭha pek Bible carel thlacampi innchung kukar pumhnak tuah ding simi tuah lo pim peng kha khuachia caan ṭha pek. Hawi dang an fale ca mitthli tlan thlan cam. Rawl an ulh, Bible ca an rel chungkar pumhnak an tuah. Ka fa nih maw ka thin han hmu lai kaw, ka nupi nih maw ka thin han hmu lai kaw, tiah an i ralrin lio ah rianṭuan kal sawh lawi sawh, ka rianṭuan ka thabat in na thei lo maw ti hrocer. Zei bantuk innchungkhar ka man a dam kho bal lai lo. Nan piang thar maw thar e? Nanmah Indiana ah hin Khrihfabu pakhat an ka sawm le ka kal te lai. An nu nih a ka timi cu nizan ah kan chim cang na kan pa cu mu ti pulpit cungah hin thawng chim thiam tuk ti Khrihfa pa si cu innchungkhar khar in cel ding bak si lo ti vawlei cungah ningzak taktak mi hmai zong dir ding si lo kha pawl kha Amah thei loin fanghra ka lo ahcun thak timh ti tuak hmanh. Thongthlak si ko hnga lo maw? Kannih cu hung crusade zong an sawm khomi kan si lo ee. Nikum ah sawm nin duh tuk le pul kan Khrihfabu nih sawm nin duh tuk nan pulpit cung i nai manh lo nak kong na van chim tikah khan an ngol ṭhan ti ai manh ti la lo tlai tuk cang ti ti. Atu an Khrihfabu kal lai. Pulpit cung lawng i dawh cu ruang cun pei kan pa le nih Laitlang ah pastor nih kan chimh tawn kha. A si taktak mi si lo capo an semi si ko cu mu. Pakhat pa cu pulpit cungah caan hmang ti phung chim thiam tuk nu le va dawtnak kong chim thiam tuk ti si so. A tangah a nupi rak ṭhu ve le a lih lawng ti rak chim ko a tuah lomi lawng ti aw. Nupi dawt kong a chimmi cu a daw bakmi kan si la cu. Lawipa ah an nu nih ai thawn ti le kan pa tuchun na phungchim ṭhat khawh ning ca. Phung na van chim bak ah khan cun pulpit cung ah hin ihphah tom i ke ni va pem bak ka lung a chuak ti. Fale ca zong mitthli tla rawl bal lo. Thinhan ah thinhan ni mui lang kudi lang. Hi ka nan khua ṭhiam ṭhiam an ti. Phung ka chim le ka lung a rawk khawh ning cu. Nu annih ka cu phungchim in ka thiah sawmi si tikah nu kong ka chim cu aw an pa nih a lak zia thiam ti lo. A thiam lo le ka ngaihchiat nih an nu nih van ka chawnh cu. Siapa aw na phungchim a ṭha tuk nan kan pa nih a lak ai palh ti. Zeitindah si ka ti le. Za chum nih chimmi nih theih cang kha va le nawl lo thil nan tuah la lo. A ti le ti bil an pa nih bil tial kha man tial bal lo cu an nu nih tial pengmi su bil na tial lai zong na ka chimh hau ka ti ti tuak hmanh. A cu bantuk cu vawlei chungah a si kho lomi. Zeizong kong ah na ka chimh hau ti cu. Kha bantuk tiang i cawnpiak zin na kan cawnpiak zong a zawh ṭung lai lo. Nan pa cu nan Khrihfabu ka hon tikah ṭha te ko la ting ka leh a si ti awk ṭha ti lo. Cu ruangah Bawipa nih kan zaangfah selaw kan pale hna Pathian nih nan chambaunak thupi in theihter hna selaw na fa man na duh ning in nai cawnpiak khawh lo zia na nupi man ṭha te nai cawnpiak khawh lo zia ka ṭha tin thei Pathian bawmh hal law rawl ul law Thiang Thlarau nih an bawmh lo cun na fa na thleng kho lai lo nupi zong thleng kho lai lo Nu hi zeitluk nan pianthar zongah rawl nan ul zongah Pathian nih a ser ning rak a si a ser ning rak si lo caah nu nih innchungkhar kha ruaimi cu zeitik hmanh ah ṭhawng kho bal lo. A phung si lo. Pa rawl ul thlacam toidor ngaihthiam Pathian pennak pem in innchungkhar kha ruai cun innchungkhar kar hi a power a ṭhawng tuk cu. Fale zong nih an kan upat, nupi zong nih an kan upat cu. Cu Bible kal ning bak Pathian nih ser ning te. Cucaah Laimi a cheukhat cu ka lung a rawk tukmi cu nu nih thlacam a kan teimi ka thinhang cemi cu. Nu hmanh nih rawl cema biak an chuah long pa Khrihfa pa ṭha ṭha khoi tak an um viar hnga thei hlah. Khrihfabu i hruainak kong ka chim an ka chim tawn le a cheu pa cu tenit tuk le ram veih le siau thlak hna ni manh tuk dawh. Khrihfabu rawl van than cang ahcun pakhat man chuak ti lo. Nu rual lawng ten chuak cu aw. Ka kha tanglei ka chim ṭhan te lai mu. Kanmah Khrihfabu kong khi tatti khan ding tam tuk kan nei. Khrihfabu pakhat ah evangelist panga kan chuak cu. Kei Sa Tial Lian Sama Meng Ku Sai Lo apa Khrihfa pang eh panga bak evangelist kan chuak. Ziruangah kanmah pawl chan ah khan Khrihfa upa ṭha ṭha cu pei ku sai lo pa kanmah pawl Dr. Bawi Thang te pawl inn zong kik di deng ma au pengmi kan si cu. Sai lo nih timi cu ka pachum. Kan Khrihfabu i kan pa le pawl thla cammi bantuk cu khua zei hmanh ah ka hmu kho hna lo te. Cucu keimah hi hruaitu kum nga kum li hawng ka ṭuan ta cu Khrihfa pa ka ṭuan bun. Niruk ni chiar te zeitik hmanh ah biakinn ah rawl ulh thlacam um zungzal. Keimah tel lo ka duh lo. Kum nih thla kan cam ah ka fapa Sailo te pawl Bawipa nih a leh dih hna, a thlen dih hna, bal siang kai cu. Kan Khrihfabu kan pastor te zong min upat mi an si. Cun ziah si rih. Bible degree lai Pathian rian a tuan colh khomi hi ka bak i mu Bible degree pin lai an tampi kan fa zong panga hrawng an um cun upa nu tung patung pawl zong kai min tam tuk. Pathian nih thlarau lei ah khin a kan zaangfah. CBCUSA ram chungah hin cheura cheuka zongah a luan ciami kum nga kum ruk ah khan lui tuak ah a tam pawl nan sin kan ti. Ka ruak ka thei ve lo mu. Living standard sang tuk in mana fak tuk nan cheura cheuka a tam tuk le siadu nih timi cu sa sia pa zeitin ne hi vialte cheura cheuka an pe kho hnga a ti lehlam cang cu kha. Bawipa i phuan ahcun aw cheura cheuka zong hi a kalh lei peng a panh ko lai. Pe u law pe u law ti nawl hau lo. Ka cu Khrihfabu ṭhanchonak kong ka chim tawn. Cucu van chim ṭhan ka duhmi cu ka chim man lo sual ah. America ram ah pastor i Khrih zeitlai pastor hi thlahlawh lahkhah tlawm tuk lawng nan pek hna ahcun inn man pek kong le khuasak tintuknak an lungre thei lai. An nupi le rian an ṭuan tuk ahcun Khrihfabu dam ti lai lo. Cucaah pastor hi vulei mi man nih lahkhah tampi kan ei caah bill pek kong ah khuasak tintuk kongnak kong ah phang lo ding tein chiah ding. Cun Khrihfabu nih a dang piak van pia le her ruang si ko lai. Kan pastor nih a kan leng lo nan ti a si taktak ko lai e. Sihmanhsehlaw a kan leng lo ti vuivai lengmang nak in pastor rak kan leng kan in ngai ti au ko hna. Na tuah khawh ahcun ket ban te ron ko hna. Nangmah thluachuah lawng te si cu. Pastor sinin benefit hmu na duh. Pastor te ca rawl ul ve. Pastor te zong nih van ba deuh law rak kan leng deuh law. Pa Laimi cu mu kan pastor a kan leng i thla kan cam piak timi cu a sunglawi tuk i theimi kan si cu. Miphun dang nih an thei lo zongah pastor te nih le ni thlacam piak cu kan nih cak a thlum tuk. Khakha Laimi nih kan mission cu cucu khawh cun kan nih Khrihfabu ah khin kan pastor te le khet worker zong khi zero malik motor cawk piak dih an si. Telephone zong a ṭha bik cawk piak. Desiman rawn piak an si. Maka phorhlawtnak ca ka chim si lo. Khat khan Laimi vialte nih Khrihfabu hi tuah ding si cu. Khakha a herh ruangah rualo piak hong pial sual. Le nan Khrihfabu zeiti nan tuah ka thei lo. Mu? Pastor te nupi zong hi full time in duan tuan loin pastor te ka lakha tampi pek i part time in tuan i nu lei bak in thlacam piaktu an si hau. Cu bantuk Khrihfabu cu dam lo phung um lo. Khual ka tlawnnak ka ti tawnmi cu kan Khrihfabu bantuk khi an tlawm pah lai ka ti. Kan Khrihfabu cu si kan duh lo hmanh. Kan pale pawl zong a nuam bakmi Khrihfabu si. A chung mi tu nih khin an vuivai nan ti hlah u ti hlah khual ka tlawng tuk hi. Keimah nih ka theih kan Khrihfabu a dam pawl si he ka ti tawn hna cu. Mi zong nih an upat hna. Kan Khrihfabu zongah khual i crusade tuahmi Pathian thlarau nih rian ṭuan huha lo an timi khi kan Khrihfabu i crusade tuah cun rian a ṭuan zungzal ruang cu kanmah Khrihfabu ka thlan cam tuk ci te. Phone tu rak si ve cu kha rualo dang ka van kal le kha cu van ka ngaithiam cang u law. Cucaah vailamtah cungah hin okha Bible nih a chim duhmi cu a sullam kha ai dang ko nain keimah nih ka duhnak leng ka van koih ta si ahcun Korin kuat khat a ngan pali a hme pahnih ah cu bantuk thil ken fialmi a rian biapi bik cu A bawipa sin i zumh awk tlak te um kha si ti. Na nupi nih na fale zohkhenh kilven dingah Bawipa nih rian in thiah. Nang na rian cu nupi an petu, fale an petu Pathian um caah amah Pathian duhning tein fale zohkhenh kha na rian si. Nupi le zohkhenh kha na rian si. Na rian na tlamtlin lo ahcun thluachuah ka hmu lai ti ruat hlah. Na hmumi man hi thi dengmang in thazaang in ṭuan man si lai kha. Zei kan ti kha? Thluachuah timi cu fale pianthar, nu le va ai dawt tuk, rawl cam nei, ngaihthiam nun toidor nun nei, Bawipa nawl ngeih thluachuah lakah sang bik ka ti kha. Nu le va na i ngaihthiam peng cu nuam tuk hni cu aw. Ka nupi ca phurit tuk ka si sual maw? Ka va ca phurit tuk ka si sual maw? Nai tuak peng la aw. Khrihfabu pi ca phurit ka si sual maw? Nai tuak la aw. Cu ruangah tuzing ka chim bantukin aman in cawkmi nan si ti. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ca hmang u ti. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thisen in vailamtah cung kan sual leiba vialte kan chimpiak dih cang i kannih nannih cu Pathian ta bak kan si cang caah kan duh paoh in nunnak nawl kan nei lo. Amah duhning te nun a hau. Korin kuat khat a ngan pali me pakula. Zeidah kan cawk thisen ah kan tlanh cang. Kan sual leiba vialte champiak dih cang ca. Vulei le chungmi thil vialte Bawipa ta an si. Vulei le a chungmi minung vialte zong hi amah ta kan si. Tuzing ka chim cang Salm 24 relnak pakhat ah. Bawipa cu Pathian a si ka zeitik hmanh ah philh hlah u. Salm fung zakhat relnak pathum ah a kan sertu a si kha a si i kannih cu amah ta kan si, a mi kan si, a turin kan si. Nangmah zong Pathian ta, na nupi le na fale zong Pathian ta. Kan duh paoh in nun ding si lo. A kan neitu, a kan zohtu Bawipa um. Cucaah na nup ka chim cang kha ka nupi le ka fale ka zohkhenh hna ning i nupi fa ka petu Pathian lung a tling hnga maw na tuak lai. Va fale ka zohkhenh hna ning i va le fale ka petu Pathian na lungtling hnga maw na tuak lai. Kan inn chungah Bawipa a bawi maw bawi lo na tuak lai. Amah ta kan si, na nupi hi hrocer dingah an pe lo, vuak dingah an pe lo, uk dingah an pe lo, dawt dingah. Pathian duhning te zohkhenh dingah. Cucaah zum lotu nih an nupi le an fale an dawt bantuk kan dawt hna lai lo. Cu ruangah hika hin Luke a ngan 16 a me pa 11 Luke a ngan 16 me 11 ahcun vulei le chungmi thil vial salai salai vulei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak taktak cu an pek khawh hna lai? Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah nanmah ta a simi cu thil cu nan pek hna lai ti. Nan ta kan ta si lomi an thi tik zong kan zulh khawh hna lomi kan thi zong kan zulh zulh khawh lo dingmi kan nupi le kan fale hi Pathian nih kan nun chung caan tawite hlanh tami an si caah Pathian ta a simi na ta a si lomi hmanh a neitu duhning te a zohkhenh kho lomi nih cun vancung rumnak cu nan co kho rih lai lo ti ka chim duhnak cu. Bawipa nih an zoh lai. E nupi le fale ka pekmi hmanh pei ṭha te an zohkhenh hna lo hi. A nupi pei ngaihchiatter tuk hi. A fale pei an duhning paoh tlonter hna hi. Amah hrimhrim zong duh paoh pe hi. Thluachuah dang ka pek ahcun a ka philh lai. Ka pek ciami rumro hmanh pei a neitu duh ding zohkhenh khawh lo an ti cang lai cu kha. Nangmah ta si lomi mi nih thil nin hlenmi khi Bawipa nih a kan hlen ta mi sa mi nih thil nin hlenmi khi a neitu duh ding te na tuah lo i na hrawh na zohkhenh lo i na hrilh ko ahcun zeitluk in dah a neitu pa thin lai hlang lo an pe duh bal ti lai lo. Felfai te zohkhenh piak ahcun hlanh ṭhan an duh tuk lai, pek ṭhan an duh tuk lai cu. Cu pei ka chim lengmang voi tam tuk ka chim cu. Atu ah hin hika ah kan pastor nih hin motor hong ka hlan selaw ka ta selaw kai hlan. Ka mong lai i zarkhat kai hlan lai. Bomba a bambar te na tlalak in ka pa sual cang lai. Hnawmber burpin ka chiah lai i a gate a dih lai. Ma cu a ke a zor pa lai i lam ka ma hei dirter ning law saza pa na motor ka khan vailak te ka chiah ding nu zi lo lai. Hi bantuk evangelist mi ṭhalo ka ti ko lai cu. Nupi le fale zohkhenh a fel lo tukmi cu Bawipa nan zoh lai. Hi bantuk minung an ti cang lai. Sihmanhsehlaw thianghlim tein a chung he leng he ka tuah. Gate refill ṭha khat lak in ka rawn. Dawh tein rimhmui tein ka tuah piak ka pek ṭhan tikah gate zong a khat te ka rawn piak tikah zeitluk in dah ai lawm lai. Hmailei ah hlan lengmang duh ko lai. Motor ka hlan mi paoh han tuah piak ka hmang cu. Keimah motor zong ka tak ka tuah cu. Cu ruangah kanmah ta si lomi mi nupi le fale a neitu Pathian duhning tein na zohkhen lo ahcun kha Bawipa na cung ai lawm bal lai lo. Minung tampi kan tuaktan lo. Kan piang thar maw thar e? Pathian chatnak kong chim kan thiam maw thiam e sinan kan nun can kan ziaza pakhat man lang ti lo. Tu tu tuan deuh ka chimmi kha pakhat te ka philmi cu an nu pastor si ka cu tuan ti lo ka timi an pa kha nangmah pei nupi le fale du bakmi na si hi ka dawt tiah na au kho lo nain rawl nul piak na thla na cam piak na fel tuk hi te ka dawt tiah na au lo nain na tuahsernak ah nangmah pasal bak na si a mitthli tla bak vi dawtnak cu tuahsernak ah lang bak seh ti ka si cucaah tuzing ah ka chim bantuk khan mu Galati a ngan paruk a me pakua Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u ti. Na nupi le na fale cungah ṭhatnak tuah kha ba hlah. Khrihfabu cungah ṭhatnak tuah kha ba hlah. Na va cungah ṭhatnak tuah ba hlah. Na ngol lo ahcun a theitlai na zun caan a phan te lai. Zeicahtiah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih ti a zuam bak in i zuam hau ti le hika zong ah hin pakhat le pakhat i bawm le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u ti na nupi cungah ṭhatnak tuah philh hlah na va cungah ṭhatnak tuah philh hlah innpa chakthlang Khrihfabu ah ṭhatnak tuah bala philh hlah cucu Pathian lung a tongmi raithawinak a si ti Hebrew ngan 13 a mere ruk ah. Atu cu mu keimah nih kai tuahmi cu ka nupi hmanh nih hi tluk in nu a simi nih voi khat thla a cam ahcun pasal voi nga ka cam lai. Rawl voi khat ul ahcun voi hra ka ul lai. Nu tei ka duh lo. Rak i cawn ve. Cucaah cun pei pa paopaoh nih hmun kip ah thla cam hna seh ti ka duh. A ti kha Timote kuat khatnak a ngan pahnih me pariat ah nan Khrihfabu zongah nubu nih thlacamnak an hrih tikah pakhongkhong lawng te rak chuak u. Kan nih Khrihfabu zongah nubu nih Khrih thlacamnak an tuah zongah kanmah nih kan tuah zongah he pakhongkhong lawng te kan chuak. Kan pa van amuk le nupi hong ha siapa ziah hme thlacam ah pa lawng te mi nan si ko ti aw hi bantuk kan hmu bal lo ti kharong Bawipa kan zaangfah cu hika zong an pasal ṭha Job nih cun fa pahra nei i pa pasarih nu pathum ka fale nih hin Bawipa ka min nih hmu lo karah a volh zong nin volh ko lai caah Ka fale sualnak hi van ngaithiam hna law raithawi bak sa pahra thah vi cu. Zeitluk pasal ṭha dah si. Na fale caah vancung kaimi thiang thlarau comi sinak ca dingah voi khat tal na mitthli dor khat tla tla bal maw? Temtuar ca raithawi cu pei si ve cu. Cathiang rel hi na fale kha a lem hna ding tiang a thawt nam thei tiang relpi hna. Nangmah hmanh nih na rel huam lo cun kan lo cang lai. Chungkhar pum tuahnak tuah tuah huam lomi kan lo cang lai. Curuang Ezra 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 ngan pariat a hme 21 ahcun Pathian kan Pathian sinah kanmah ca le kan fale ca kan thilri vialte nih lam ding an lam lam ding an an, an zulh nakhnga chimdum cu an him nakhnga kan thinlung a puarhrang tukmi toidor nun kan neih khawh nakhnga Ahava tiva kam ah rawl ulnak kan that ni kan thlacamnak Bawipa nih a kan theihpiak kan leh ti pasal ṭha Ezra nih an nupi le an fale cu an thilri cah thlan cam cucaah kei zong khi mu ka nupi le ka fale ka hmai ka kunter hna le ka nupi khi a lu na ke tiang ka zun di Jesuh min thluachuahnak ka pek a hmur zong i thluachuahnak ka pek a ṭang zong thluachuahnak ka pek ka fale khi pakhat pakhat ka tuah hna rak tuah ve Bawipa ai lawm tuk lai pianthar tiang lawng za lo thiang thlarau le nih hruai deuh mi nan si le bang ahcun na fale inn ah khan zong kal thlarau chia vialte dawi piak dih hna ani an chantling tiang tong lo Jesuh min thluachuah pe a lu a tong thluachuah pe nan khua Indiana hin pakhat na chung in an caw le cu in an cawk bak cun a nupi cu a ngor colh mi piangthar si ka phungchim ngei tuk caah siapa hi in kan cawk bak in ka ngor e doctor te nih an ka damh kho lo ti ka lung a hring na phungchim mi ka ngei ti kan in tang hi bar bantuk um le ti Indiana crusade ka tuah hin an ka au le ka va kal tikah an inn chung ka lu a zeihmanh ka thei lo inn tangah thla ka va cam lai ka ti khuachi rian ṭuannak rak um cang cu zirong ah khuachi nih tuahmi thla ka cam lengmang hna ca thla ka van cam cu hi inn chung i Jesuh thisen ka ṭawl dih thiang dih cek cek cang seh hi ka inn chung i thlarau chia vialte Jesuh min nawl kan pek hna zum lo tu sinah kal dih u nan umnak hmun si lo Khrih thisen ka ṭawl cang Jesuh min nawl kan pek hna ti adam cu kha tuk American ram ah inn cawmi hna hi American pawl cu ti lai sek te hna saram bantuk an tuah drug an tawng pah thlarau chia in umpi hna khana in kan nan cawk thlarau chia in nan fale ṭem hna lai nan zan mang a chia lai kha vialte kha biaknak le zumhnak thlarau le ṭhawngmi kha nan auh hna lai pastor te evangelist te nan dawiter hna lai cu kha kha chim ahcun tette tam tuk khan ding ka nei mu tampi ka dawi piak tawn hna cu kha kha cu van kal tak si zan ah tho law fak pin au tuah zan ven thoknak kip ah Bawipa hmai na lung cu ti bangin bung ko na fale nunnak ca dingah na kut cu thlir tuah ti ṭahnak hla ngan pahnih mele kua pasal ṭha nu sal ṭha vialte ṭahnak hla ngan pahnih mele kua nan fale caah na thinlung vialte bung dih law na kut thlir law Pathian sinah bawmh hal tha cam tuah ti hi a cam bal lomi nih rak cam cang Kei zong ka cam lengmang. Zan ah hin ka tho tawn i ka nupi tho tawn sila kai hngilh kei kai ṭhang lengmang cu mu. Ka nupi a lu te ka tong Jesuh min thluachuahnak ka pek tawn cu. Nupi ṭha ka petu Bawipa kai lawm tuk ke ti tawn. A chimtu keimah kai lawm ka nupi ka chim ai lawm tu Pathian ai lawm ve. Khata khan kan tuah tuah ding a si cu. Na nupi kut khi tikin tlai hmanh. Bawipa Pathian Thihnak dah ti lo zeihmanh nih kan ṭhen hlah seh. Vailamtah cu cungin a luangmi na Jesuh Khrih na thisen in kan ṭem ṭawn law thih tlung tiang ai dawmi ka nupi dawmi va dawmi kan sinak kha kan i duhdawtnak kan ṭem ṭawn tuah thla cam hmanh nan tar deuh deuh a cheu cun nan kan pem lo ca mu i um ka i dawt ngang i duh ngang caan rau deuh tik i ṭau ni ai nun ka bantuk si lo cu sau deuh deuh i duh deuh deuh i dawt deuh deuh ding a si cu Kan nih zong kan tar deuh deuh, kan i duh deuh deuh, kan i daw deuh deuh ve. Kan nu nih zeiti? Ziah hme ka dawt kan nih kan tar deuh deuh, kan i duh deuh deuh zeitin hme si hnga ti. Zia thla kan cami cu te ka ti ve. Ka ceke lei kut motor kai mong hi ka lei ka nupi kut kai tlaih peng. Khuazei lam hmanh ah motor mong cu phanet bantuk in ka thiam. Zeiruang dah ka tuah? Ka fale nih an mit in hmu hna seh, nupi dawt thiam hna seh ti ka duh. Kan pu fapa ṭhaṭha eh kan pu fanu ṭhaṭha nih timi cu atu khual i kai cu amah ka u hasia ni ni le ṭangṭang bantuk ka hmu bal hna lo hi bantukin ka nu le ka pa si hna selaw ka duh tuk ee ti ni ni le ṭangṭang nih daw tuk ee ti kan i duh dawtnak hi kan fa zong nih cawn awk tlak Khrihfabu zong ah cawn awk tlak in pei kan si awk si cu cu bantukin chungkhar cu ka zo law nu zong nih na va kha thianghlim tein um Va le thianhlim a uarmi nan si ahcun nupi le nih thianghlim tein um piak ding si cu. Nupi le na, na va nih thianghlim tein um duhmi si nupi nih thianghlim dawh tein um piak lai. Cun nupi a no te nei pa upa tukmi nan si sual ahcun zia nan ni ni hlah u. Nupi no te nei va upa tuk si kum hlei nga cung nan i nau ahcun Zanlei rawi hlah. Zingka breakfast ṭha tein ei law lunch ṭha tein ei zanlei thingthei lawng ei na kum a no lai na thinlung no lai. Mirang pawl cu Mirang pa nih phung a chimmi ka ngeihmi cu asa YouTube chungah chimmi mu kei cu khi bantuk lela ka hmang tuk cu amazing benefit oh, amazing fasting benefit ti ai tial cungah khan mu cu pa cu a biachim a ngaimi cu a million nan si le cu pa nih chimmi cu Rawl hi nithum nili te ni cu Pathian tel loin mu ciamai ca nan ulh lengmang ahcun ti arsa cun ngasa ma cun si vegetable ti nan din lengmang ahcun nan kum hi kum 50 simi hi kum 20 le kum nga thinlung put nan nei la ti mirang pa nih chimmi si rawl kong nini cu kan cawng bal lo mu khata khan na tuah lai kan ni zong hi tui kum 50 le kum hnih ka si le Ziah rawl ka eimi nan hmu ko lo maw? Rawl tampi ka ei bal lo. Sanpiu te lawng ka ei. Cu hnu ah breakfast ka cu ka ti lai ka ei deuh tlawmpal. Chun ah tlawm deuh ka ei zan le hi zeitik hmanh rawl ka ei bal lo. Khual kan tlawn tuk caah chene ai nun pahau pah caah khan a caan te ah phopian dah ti lo ahcun thingthei man ka ei hua lo ti ka din mi kha hi bantuk a quality ṭha mi ka din tikah kan tisa zong ai rawk lo kan au peng kan dam kan mi zong min hman pen hau lo Kum 40 hrawng mi hman mi nan tam tuk hi aw. Nupi le fale na daw si ahcun raw ei din zong na ralring lai mu. Cucaah cun nupi le no te na neih si ahcun raw ei din zong na ralring lai. Cun zeidah si? Samat tein na um lai. Na lu le na sam zong ṭha tein na tuah lai cu. Rimhmui tein na um lai cu. Zihmui te na kha a quality ṭhami te nai cawk la aw. Quality ṭha lo tukmi na cawk ahcun nai kala thaizing a lo colh lai. A ṭhami cu zarkhat te hna khan cu. Kha bantuk in chungkhar na control ahcun vanram si ko cu. Thianghlim dawh tein. Rawl ei ti din nai ral ding lai mu, rawl tam tuk ei ding si lo hi aw. Zan le rawl ei ding si lo hi. Bu hna tam tuk ei ding si lo hi. Laimi cu bu ei kan uar tuk le kan maw ve lo kan ṭhannak nih rak nei le mu. Nupi le fale dawmi cu rawl ei tin zong kan i ralring lai i sa zong tam tuk kan ei lai lo, vegetable tam deuh kan ei lai. Cu khawh cun mitku zong vuai deuh kan it lai. Na mitku vuai lo nai pa ahcun kha mitku vuai lo tuk mi nan thin a tawi cu aw. Cun nan mitku vuai lo tuk nan i pah sual cun nan fale ngakṭah cang lai ka ti kha nan ka chim cang kha. Kha tampi ka van pial van ngai thiam law. Cucaah ka van kal tak lai i pakua tling ding mang ti. Nazi pakhat le cheu ka chim cang le hawi dang si an ngol cang ko lai mu. Asanan ni cu tutan hi kan tawi tuk le kan cawnmi tawi tuk le a chimtu keimah hmanh kai cinet huaha lo tu hi. A ngaitu chinchin nan i cinet lai ti ka zum lak bak lo. Vancung pennak kong hi atu cu family kong hna kan cawng cu mu. Vancung pennak kong hi nu voi nga tal van chimnak caan van um sel tha ngai ding khi si. Nan Khrihfabu nan nun an remh hna lai, an thlen hna lai. Mipiang thar toidor, ngaihthiam nun nei, nupi dawt thiam, vale upat thiam, pekchanh nun nei, miding, mifel. A nawl ngaimi na van si tikah cun vancung pennak si cang. Amak tukmi nan co hnga cu mu. Kha ka van kal ṭhan lai. Fale zong hi mu, kanmah nu paoh si nga lo nak cu tlangbawi Eli kha a fale pahnih kan sual tuk. Khanghthawinak i biakṭheng cung i sa zong kha an duhmi poah in timh. A thau ta deuh rih selaw rimthaw hi Pathian nih cohlang deuh sin ti tikah khoi van pu kan ei lai ti cu an duh poah nei cu. Tonnak thlam i nu an ipi lengmang na tikah Pathian nih hmuh dih cu. Tlangbawi Eli nih hin a fale nih sualnak an tuah a thei ko nain ka lungtling tein a si hna lo. Keimah nakin fale upat deuh hna caah an pa fur in ka thah dih hna lai ti thah dih ko hna. Cucaah a ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zawmtaimi cu zei ah ka rel hna lai lo ti Bawipa nih. Samuel pakhatnak a ngan pahnih a hme 30 ah. Pathian nih pakhatnak ah chia law pakhatnak an chiah ve lai. Kha hika hin a chim ṭhanmi cu Jesuh cu a ṭhu i ti a zultu hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk si ti. Innchungkhur Marka ngan pakua relnak 35 ah Marka ngan pakua relnak 35 ah Jesuh Khrih cawnpiaknak si. Innchungkhur khar ah hin pa hi siangpahrang dirhmun ah kan dir ko nain sal sinak le na thim lai ti si. Kan kun lo ahcun kan nupi le kan fale kan keng kai kho lai lo. Cucaah innchungkhur kar ah pa bik cu nupi le nih an tuah kho lomi vialte a tuahtu. Nupi le lungkhong zong ṭha te cawnpiak khotu. Rawlnak thlacamnak in kan ti kha. Cu ruang cun pei ka chim kha kheng zong ka ṭawl dih. Nan hmai ah pulpit cung ting ka dir ko nain kheng ṭawltu pa ka si. Ka nupi zong a ka tin ka riam dih. Sal sinak kai thim. Zeiruangah i cawn te hna seh. Innchung kar nuam tuk. I nautat hlah ca, i nautat hlah ca. Innchungkhur kar ah fale ca tuanbia ṭha ṭialtu, nupi le ca tuanbia ṭha ṭialtu, nupi le thinnemtu, fale nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu timi pa. Kei zong ka ti ko, ka pa na ca tuanbia ṭha kan ṭial piak lai. Nang nih tuanbia ṭhalo na rak ṭial sual cang, na upa cang na tar cang, na ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Kan miphun ca ka ṭial lai, ka nupi le ka fale ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Kei rum kai tim lo. Na duhmi paoh chim law, na duhnak ka tlinter dih lai. Ka pa ṭap thluahmah ko. Ka kha phawlawnnak ca ka chimmi si lo. Kan family kha ai ṭem tawnmi rak tam tuk ca. Bawipa nih vancung pennak a ka pemter ca ka pa kha takan ka ti kho. Cu ruangah America ram ah hin ka chim cang kha inn le lo a biapi ah ka chia lo. Tangka biapi ka chia lo. Ai rawkmi vialte rem lawnglawng ka duhmi si ca Bawipa nih a ka phakter bak ve. A ka zaangfah ka kalnak ram poah ah thluachuah an co cuahmah. Co cuahmah. Vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u ti. Na nupi kha daw cikcek mi fanu na ṭhit cangmi si ca hrocer hlah a ngaihchiat ter hlah na dawt bak lai order si hi ai dawh tuk lawng ah ti lo a ṭuan khawh tuk lawng ah ti lo nupi ca na ṭhitmi si na dawt bak lai ti biahrang in na chawn lai lo ti amak taktak kan Bible hi hi bantuk in chungkhur kar dir selaw na va lamhla sala na nupi lamhla pi len huam lai lo nu le va then um lai lo phopian um lai lo kan lo cang lai American ram ah Europe ram ah ka phopian mi an tam tuk hi nu zong an bo an mo ve lo nak cu mu an chung le khat na tangka kuat an duh tuk an kua kho ti hna lo an bik cang hna pa nih mithmai ṭha an pe ti hna lo an daw kho ti hna lo a caan a sau cang kum hnih kum li kum nga rauh tikah i ṭhen u si law vancung pennak rak pem ve lo ahcun ka nu le ka pa zong tangka ka kuat khawh hna lai ka thilung zam deuh lai ka nu ka va nih pressure ka hnahnawhnak harsatnak a pek tuk a caan rauh deuh tikah thinhnem tu in kawl cang daihnak in kawl cang ai ṭhen mi an tam tuk a ngai ti nu le va ṭhennak timi hi nu lawng sual phawt awk an ṭha lo lai pa cu pei nupi dawt kan thiam lo tuk ngam sam cu lomter zong thiam hlah chim ngam lo ding a tam tuk ah hin chim ngam lo si ko pa lawng te chim siu lo kan chim ko hna lai cu nu nan tel le ka chim ngam ti lo dawt kan thiam lo tuk cucaah ah mah hi cu ka chim cang ti cu ruangah khan ka chim bantuk khan biathlum cu khuailiti bantuk a si ti cu mu na aw thlum mi te hi na nupi ca a pum a thlarau damnak tiang si cu a cheu an thiam lo ca mu khua pakhat ah ka kal le pakhat hna chung nih sushi dawr an cawk an rak cawk ka cun a sel tha ko an i nuam ngai thong sawm nga na ban an cawk asan a do a pawng a dawr dang an van phon tikah sel ka hafap ai then tikah cun a man ti lo a zin an cham kho ti lo le a nupi cu mizi tha te mining za pang te sile arak an rak cawk mi hna chung nih khan le hong kan cham zok zok an ti peng hoi hna aman kha mu cu tikah an pa cu zei thei lo khin aman ve lo mi zeitin dah kan ti lai an duh lo cun ka khiat ṭhan hna lai ti an nu nih le a tuar lengmang le a hrut bak sizung ah zarh hnih um cu tuak hmanh a hong chuak ah te khin an khua ka va kal le nu le va dawtnak kong ka cawnpiak hna pakhat hna nu cu hna nupa cu Bawipa nih a zaangfah hna i mu an nu nih timi cu kan pa nih hin a aw thlum ka hlam khawh ning hi chungkhat tampi kan nei ka dawt na thinphang hlah Pathian um taktak hong ka ti sal ka dam ko hnga ti holh lo bak kan um peng i a murka hi ka hlam tuk hiti bak in ka hrut pe ko ti cu pakhat hna nupa cu kan i ṭhen cang lai ti ani thla ni ṭial cang zeitiman kan si kho ti lo an ti Khrihfabu nih ka sawm tikah nu le va dawtnak ka chim tikah an lawipa an nuva in kan hrut tuk ee kan i ṭhen ti lai lo ti fa pathum nei cu pakhat nu cu mirang pa va le a dawt tuk nain mirang pa nih dawt tuk nain lai khal um in um hnawh le anu a vapa nih khan no ti cang caan i ṭhen a ka timi cu tuan deuh in rak ra law kan i ṭhen hnga lo Mirang pawl nih no in timi an ziat ṭhan har tuk caah ka ti ngam ti lai lo ee. Na hon tlai tuk ti. Nai Austria ka kal le a piang thar tuk mi hna nupa nih ṭhen hoi. An fonh kho ti hna lo. Cucu kei nih ka timi cu a pa zei bantuk dah si ka chim u ti. Pa i a pa kha a pa nupi tam tuk an nei ti. Aw, an tu min zun cang. Kha bantuk kha cu rawl hau cang ee ti. An nu nih timi cu tuan deuh in rak ra lo kan i ṭhen bak hnga lo ti. Hi cawnpiaknak rak thei cu kan i ṭhen hnga lo ti. A cheu nu nih va le upat nan thiam lo tuk. Va le dawt nan thiam lo. A cheu pa nih kan thiam lo tikah innchungkhar a rawk lengmang cu. Nu pa le nupi pahnih pathum a neimi fale cu a fawi lo. Pa nih a tuhmi cu a zun bak. Nu zong kha bantuk na zun bak. Kha bantuk pawl cu a fawi lo. Chim ahcun tam tuk kul ka tlawnnak ah. Keimah zong kanmah chung zong kan si ko. Cu ruangah cun bianem cu nunnak thingkung a si sihmanhsehlaw ṭhatlonak tuahtu lei nih lungthin kha a khuai tawn a ti. Kan hmurka hi nupi le ca a thlum almi si hau. Cu ruangah a kha phungthluk bia ngan 15 hme pali ka chimmi si. Chikat ten mu. Nan biachim nan holh rel cu a zungzal in ngaih a nuammi le a ṭhami a si awk a si. Aho paoh kha zeitin ka chawnh ah dah ṭhat bik lai ti hngal kha i zuam u ti. Kolose ngan pali mi paruk ah ka nupi zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai? Ka va hi hong lawi lai zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai? Hngal in i zuam lai. Ka pastor zeiti ka chawnh dah ka lawmhter lai? Ka fale siangkai in hong lawi lai zeiti ka chawnh dah ka lawmhter lai? Sianginn ah zei bantuk lungre dah nan neih? Zei bantuk ca dah nan thiam lo? Na pa ko mi thla kan campiak lai thiang thlarau kan halpiak lai. A biapi tuk. Fale sianginn an tonmi hal lengmang a biapi tuk. Cucaah Zei phone i chawnh zongah hello hello ti peng ding si lo cu na va hello si lo kha. Na nupi kha hello si lo kha, na pastor kha hello si lo kha. Hani na ti le my dear ka dawt ti tial kha aw. Kan pa ka dawt ti ding si cu a thlum tuk cu aw. Hello timi cu i chawnhnak pakhat cu a si ko nain chawnh cawn hau cu. Pastor hna nih an van kan chawnh i hello hello ti peng ding si lo cu pastor ti ni tial ko cu aw. Pastor pa na ka chawnh kai lawm tuk zeidah hermi a ṭha tuk ko lo maw? Aho paoh kha zeiti ka chawnh ah dah ṭhat bik lai ti hngal kha nan i zuam lai ti. Ka fate siang kai hong lawi cang lai, ka don lai zeitindah ka chawmh lai ka lawmhter lai. Ka nupi rian ṭuan kal cang lai, ka va rian ṭuan kal cang lai, ka bia nih chun ni tlak rak nuamhter seh. Kei zong kai zuam peng. Ve ruangah kan i hmu bal lo, kan i ton bal tuk lo tikah alang tlang in chawnh peng hau ca zeitin ka chawnh dah ka lawmhter lai kai zuam peng ve. Ka si khawh chung in mu. Ka va tlamtlin khawh lomi cu zeidah mu chim har mu. Oi khat kei zong nun ka cawn ve mi pakhat cu mu. Hika zawn ah hin zoh law lehnak nem nih thinhunnak a damter a ti. Lehnak nem nih na nupi a thin han tuk lio ah khan aw pasal ka si tiah nem khawh nai zuam lai ti si. A fawi lo. Nan a tuah a tuah khotu nih thluachuah kan co. Phungthluk bia ngan le nga mi pakhat ah lehnak nem nih thinhunnak damter ti. Hite hi van chim ka duh. Mifim pa le nih hngalhnak karhter a ti. Innchungkhar kar pe fim pawl cu Bawipa ṭihmi nu cu eh pa cu an nupi le hmumi a bimi kha a kauhter hna. Pathian bia pem lomi kha a pemhter hna. Mifim pa le nih hngalhnak karhter ti. Lehka zawn ah lehnak nih mi timi te kha nun ka cawnmi te pakhat ka van hrawmh ta man hna lai. 2020 ah khan 19 ah ka va tlung ta Kawlram ah 20 zong ka tlung voi tampa ka tlung cang. Ka pu nih a kan thih tak caah ka nupi ruahnak ah cun a va tlung lai i zei hlan cem ah ka pu thlan a zoh lai ti a ruah. Zan ah ka chawnh lengmang i ka phone ka dih caah ai chawn kho ti lo. Ani thinhan buin zingka ka chawnh ṭhan. Mi inn ah thlacam ah ka kal i mi lu cungah khin thluachuah pek ding ah khan ka kut ka chuan. Cu bak ah cun ka naupa nupi nih motorcycle cician telephone van i ken i uchum American ulaw nih an chawnh an ti. Ka van tlei cu ka nupi nih a ka hro ko. Ka nupi kha tak na ka hro bal lo. A van ka hro tikah kei nih ka fian colhmi cu ee ka nupi mang in Bawipa nih cawnpiak a ka duh cang hi tiah vik ka tlaih colh. Ka tlaih colh cang tikah ka dawt ve mu. Na duh ning tein tuah kai zuam lai mu. Van ka hngak rih. Zanzan kha ka phone ka dih ca kan chawn kho lo. Cun tuzing khuadei ka si ka zoh kho lo. Nang nih cun ka pu thlan zoh na duh. Sihmanhsehlaw takhan si lo. Motor pahnih ka hlan lai, kan chungkhat pawl kan kal lai, ka pu thlan cungah thawngṭha ka chim lai. Record ka tuah dih lai i ka rak in kuat lai. A van ka hro ding kha cu a fak ngai nain ka lehmi nih khan zeitindah ka leh lai ti kha Bawipa Thiang Thlarau bawmhal buin ka van leh tikah ka aw a thei tikah a thinlung vialte a dai dih. Lehnak nem nih thinhunnak a damter ti. Cucaah ka va thinhang cang rua na ti ahcun a si khawh chung na thinlung ka ṭhum thlak na zuam lai. Ka nupi thinhang cang na ti na thinruang na ṭhumh lai. Mah kha mi piang thar dik tak. A tawinak in si ko si. Na thin a hun ahcun na thinhunnak cu sualnak chungin an luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak kha chun ni tlakter hlah a ti. Efesa ngan pali me 26 ah na nupi cungah na thinhang i a han bak ah na mui ah na langhter colh, na kut ah na langhter colh ahcun innchungkhar kha a nuam ti lai lo. Ka nupi nih a hmuh sual lai, ka fale nih hmuh sual lai timi kha na tuah lai i na chunglei na chiah lai, na langhter lai, Bawipa bawmh na hal lai, na hloh lai. Cun na nupi palhnak, ni kum i palhnak i cinken peng hlah, ṭhathnemnak nei lo. Na va nih na kum ah palhnak i cinken peng hlah. Ngaihthiam khawh i zuam. Hika le bang ahcun chun i tlakter hlah. Zoh hmanh law, na nupi nih ni kum ah na lung an fahtermi kha rian na ṭuan pa nangmah lawng ruat hmanh na thinhang ko la cu. Satleinak nei lo. Jesuh nih hin kan sualnak a zaceu lawng kan ngaithiam hi le kan tlang hnga lo maw? A dongh tiang i dawt. Nupi le an ṭhat deuh lawng i dawt ti si lo, a dongh tiang i dawt. Va le a dongh tiang i dawt. Zuding pa zong dawt. Mi pa cu a nunning kha Bawipa duhning a si ahcun a tef a hnu i a tefa hna cu mi thluachuak an si ti. Phungthluk bia ngan pakul relnak pasarih ah mipa mi piangthar pa cu a nunning le a ziaza kha Bawipa duhning te a si ahcun a hnu a tefa hna cu Bawipa thluachuah van pe hna ti hal lo mi thluachuak an si a ti. Thluachuah hau lo. Ka fale piangthar ter hna nawl hau lo a thei tuk Bawipa nih. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cungah va tuah ve ti. Mathai ngan pasarih mei le hnih ah Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duhmi bantuk khan midang cungah va tuah hmasa u ti si tikah ka va nih ka daw tuk seh ti na duh va le daw bakmi na si lai. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti na duh nupi dawmi na si lai. Ka nupi le ka fale ṭha bak hna seh ti na duh nangmah kha mi ṭha na si lai cu. Pathian nih ka daw tuk seh ti na duh Bawipa duh ning tein nungmi na si lai. Jesuh cawnpiaknak. Pa nih an pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah seh ti. Tuzing kan chim cang kha Korin kuat khat a ngan pasarih a me pathum ah pa nih na nupi cungah na rian tlamtlin i zuam. Thlacam piak a hau, campiak, ngaihthiam a hau, ngaithiam, zohchun awk tlak tein nun nun piak. Chungkhar pumpak tuahpi na hau, tuahpiak. A thinlung a ba damter khawh zuam, a nup na nupi le chung dawt a hau, daw, na rian tlamtlin. Bawipa nih an hmuh ko, thluachuah an pek lai. Mah nupi le chung zong a daw kho lomi, nupi zong daw kho lomi thluachuah an hmu lai lo. Nannih patung hna zong nan nupi le nan umṭi tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hna hlah u ti. Peter kuat khat a ngan pathum me pasarih ah nannih patung hna nan nupi le nan umṭi tikah annih kha nu cu Pathian ser ning ah hin a der deuhmi an si kha philh hna hlah u. Cucaah bia nan chim nan ruah hna tikah hmaizahnak tein dawtnak lungput tein nan cawn nan chimh hna lai. Nan comi ngaihthiam nun toidon nun vialte na comi vialte kha na nupi nih a co khawh ding na zuam piak lai ti si. Bible nih a kan cawnpiak. Peter kuat khat ngan pathum me pasarih ah na nun can ziaza vialte kha na fa nih cawn dingah na nupi nih cawn dingah na zuam piak dih lai. Bible nih chim duhmi kha si. Bible kha ning te rel cun lung a fiang lo mu. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha puan bantukin nan i ei awk si ti. Nan i ei awk si ti. Pakhat le pakhat lungsi lonak nu le va nan neih tikah pakhat le pakhat i bawm u. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantuk in pakhat le pakhat nan i ngaihthiam awk a si ti. Khrih nih kan sualnak vialte vailamtah cungah kan in piak i a fapa a zoh tikah Pathian a lungtling i kan sualnak vialte kan ngaihthiam bantukin nu le va nan i ngaithiam lai. Khrihfabu nih i ngaithiam lai, pa le nan fa nan i ngaithiam lai ti. Kan i ngaithiam duh lo caah kan i ṭhen. Khrihfabu tiang kan i ṭhen. Thluachuah a pit dih, a pit dih. I ngaithiam u ti Bible nih kan cawnpiak. Pakhat le pakhat a van sau tuk sual lai caah ka van lonh tak lai mu. Philippi a ngan pahnih relnak pali te kha ka van duh tuk. Cun midang duhning hmuh thiam kha i zuam u law nanmah duhnak lawng ruat hlah u ti. Innchungkhar karah pa bik ka si ai tiah nupi le duhnak zoh lo bakin fale duhnak zoh lo keimah nawl na tuah lai lo. Innchungkhar khar pakhat kan si caah ka nupi duhning zeitindah si ka fale duhning zeitindah si na kawlpiak hna na zohpiak hna lai. Ka va duhning zeitindah si nan i kawlpiak lai. Cucu Khrih nih a rak ngeihmi lungput a si ee. Nupi le duhnak hmuh thiam, vale duhnak hmuh thiam, fanu fapa tlangval mi nungak tlangval pawl duhning hmuh thiam ve. Cucaah tuan deuh ka chim bantukin na fa a palh tikah ngaihthiam hau lai. Na nupi a palh tikah ngaihthiam hau lai. An palh ding in bia na ceih hna cun innchungkhar a rawk dih lai. Innchungkhar an nuam ti lai lo, an rawk lai. Toidornak lungthin ngei u, lungnem, lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law, cuticun nan i dawtnak cu langhter u ti. Efesa ngan panli relnak pahnih ah toidornak lungthin te ngei u. Lungnem le lungsau in pasal ṭha nan i um zuam u law, pakhat le pakhat lungsilonak nan neih tikah vawlei cung a si caah i ngai i bawm u. Cuticun nan i dawtnak cu langhter u ti. Ka lawng si loin tuahsernak bak ah langhter u ti. Cucun Laimi pa pawl hi nu pawl nih ka chimh le kei kan pa cu zeitluk a palh zongah ka palh ti duh bak lo an ti. Kaka pasal lomi pawl si cu. Na pasal ahcun na nupi cung na palh ahcun ka dawt ka palh sual ka ngaithiam ti ko thluachuah um tuk Bawipa ai lawm lai. Tuah ti loin um zuam. Na fa cung na palh zongah ka fa ka palh ti. Na nup na va cung na palh zongah kan pa ka dawt ka palh sual ti nawl. Thluachuah i nau tak ding um lo. Vancung pennak nan pem lo ca pei vancung pennak pem ahcun mi ngaihthiam nawl cu kan i foih tuk cu ta. Vancung pennak pemmi pawl nih cun. Cucaah a palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih Pathian zaangfahnak a hmuh lai ti. Phungthluk bia ngan 28 a mele thum ah pal tikah ka pal a ti tuah ti lo mi kha Pathian zaangfahnak nan hmuh lai ti si. Cathiang nih a ti bangin nuam tein nung ve ning ti duhmi le caan ṭha hmu ve ning ti duhmi nih cun ṭhatlonak biachim kha ai sum lai ti. Ka uar taktak. Nupi le cungah ṭhatlonak bia chim hlah. Fale cungah chim hlah, mi cungah chim hlah. A sum bak an ai sum lai e ti. Peter kuat khat a ngan pathum me pahra. Innchungkhar kar a nuammi ser i Pathian mai mithmai ṭha hmuh duhmi cu bia ṭhalo zeihmanh chim lo ding a ti. Chiatnak kha a mertak lai, ṭhatnak kha a tuah lai, daihnak kha kawl lai, zulh lai ti si. Bawipa nih ka kan zaangfah ca caan saupi ka van chim i pahnih deng ka phan cang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phak cang tiah kaa ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil ṭha i zuam kha si te. Paul nih a kan cawnpiak. Philippi a ngan pathum rel hlei thum ah keimah ka perfect ka tling ka tinak si lo. Zakat ah 90 tal 95 tal 80 tal ka si hau. Ti kai zuam bak ka si bak ve. Hika ṭhumi hna zong kha 80 90 90 tal cu kan si hau lai cu. Nun ziaza bakin fale cungah langhter ka ti cang kha. Cucaah nu hika lei hin chim Paul Paul chimmi te ka uar tungmi cu boxing kai thong tikah tinmi ka nei a ping le pang ka thong lo te. Tinmi nei ten fale ca tuan bia ṭha ka ṭial lai nai tinh lai. Nupi le ca thinnem tu ka si lai nai tinh lai. Paul nih ti ṭhanmi cu bawlung ka chuih tikah kawltung le ka thazaang di umnak in ka tli ti kawl tu laksawng tu cotu si ding ah cu ruangah hnulei thil kha philh a ti caah nupi le palnak vialte philh kan i zuam lai an chungkhat palnak zong philh kan i zuam lai va le chung palnak vialte philh kan i zuam lai nu zong nih pa zong nih atu cu innchungkhar pumnak kan thok cang lai Bible ca kan rel lai rawl zong kan ul pah lai ngaihthiam nun toidor nun kan kawl lai Bawipa nawl kan ngai lai dinnak kan kawl lai ṭhekpek zong kan ding cang lai Khrihfabu chung zongah fel tein kan nung lai ka fale ca tuan bia ṭha ka ṭial lai keimah nu mangin kan innchungkhar thluachuah tlung seh keimah ma pangin pa mangin innchungkhar thluachuah tlung seh thil ṭha banh kan i zuam cang lai fale vialte nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu pekchanh nun na nei thla na cam rawl na ul na tuahsernak vialte kan hmuh zungzal nangmah bantuk pa kan in neih hi kan i lawm tuk thluachuah purtu pa na si ee timi si dingah a zuam bak in kan i zuam lai ti si hnulei thil phanh philh hmailei thil ṭha banh i zuam si ti si cucaah a bia kan theih paoh a za tiah nanmah le nanmah leng hlah u a bia nan theihmi cu a tuah an tuah u ti caah Jem ngan pakhat me kul nih ah tuzan kan chimmi hi ngeih sawh ding kan chim lo tuzan bakin lawi le cangka in nupi le cungah tuah colh tuchun anu kong kan chim va le cungah tuah colh thlacam vialte kan chimmi tuah colh thluahmah tikah a kum khua hong kal tikah thluachuah an ra cang lai Bawipa nih zaangfah hna lai cucaah cun atu ah a hmailei cemi ka van chim i khan ka van kir ta lai i innchungkhar kar ah pa bik kha lamkam lam bantuk minung lung bantuk hling bantuk zong na rak si ko lai nai rem lai na zu na kuak vialte tei kho dih rawl samnak in rawl ni tam deuh ul ahcun tei kho lo mi lo na thinlung a puarmi vialte na chunglei bawipa nih duh lomi vialte kha lamkam bantuk hling bantuk lung bantuk na rak si ko zongah kha vialte kha rawl camnak Bible carel na rem dih lai i na thlacam na tuahsernak vialte hmu khawh mi na si lai thei ṭha tampi na tlai lai cu hnu ah na fanu lam bantuk a simi na fapa lungkhong lung bantuk a simi le hling bantuk a simi na nupi zong kha a rem khotu pa na si cang lai nan innchungkhar kar ah nan nupi le na fale thei ṭha kan tlai lai Bawipa nih tuzan ah innchungkhar kar Pathian pennak ti kan chimmi hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun ca Bawipa nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile tuzan caan ah lawmnak chim cawk lo kan nei a salpa zong zan hnih chung Bawipa nih a hmaan in tuzan caan tiang hi bantuk i kan sui le ngun nak i a sunglawimi Pathian bia innchungkhar damnak, innchungkhar sin in kan herh taktakmi thawngṭha a kan chimtu kan siapa zong Bawipa nih hmang chin selaw hmailei caan zong kan miphun nih kan herh lengmangmi Pathian bia a si caah a salpa zong hi Bawipa nih kan miphun kan ram caah cawisang chin ko seh ti kha vun chim ta ka duhmi si. Si si ahcun kan dir hna lai i Hallelujah chorus kan vun sa hna lai. Hika hin senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Hallelujah. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun tuzan a tlangthar kan dihlak cungah atu zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.